Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, inna salata lakabiratun illa 'alal khasyi'in. Wa qala ta'ala, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa qala ta'ala, ma salakakum fi sakar wa lam naku minal musallin. Wa qala ta'ala, aqimis salah wa atuz zakah. Wa qala ta'ala, fawailul lil musallin, allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, kalla bal la tukrimunal yatim wa la tuhidduna 'ala ta'amil miskin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al farqu bainal muslim wal kufar tarkus salah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la sahma fil Islam liman la salata lah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tarakati salati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, buniyal Islam ala khamsin. Syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa aqimis salah wa ta'iz zakah wa tasumu Ramadan wa tahijjul baita man istata'a ilaihi sabila. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Hurairah, mur ahlaka bisalah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim wa li ghairihi hakaza fil jannah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al jahlu ra'sul khabisa. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tarkul ta'allum min kabair. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Wa qala Ali ibni Thalib, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat rahmat dan karunia Allah, dengan berkat rahmat, maunah dan maghfirah dari Allah yang senantiasa Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hamba yang masih kepingin berbuat kebajikan, bagi hamba-hamba yang terus memaksa diri untuk bertobat, meninggalkan perbuatan-perbuatan yang tercela, yang tidak disukai dalam agama, yang dapat mengundang marah Allah, ghadab Allah, dan hamba itu sedang berusaha sekuat tenaga. Semoga menjadi insan yang taibin ala kulli zunubi, berusaha untuk bertobat, meninggalkan segala bentuk maksiat, meninggalkan segala dosa-dosa. Bagi ureuëng-ureuëng nyang na keupingin lagée nyan, ka han brat, ét na reuncana tataubat, walaupun gohlom mampu tataubat nasuha, tapi teruslah berusaha dalam taubah. Allah selalu saja memberi warna baru dalam kehidupan hamba yang masih kepingin berbuat kebajikan. Yang Allah Ta'ala mulai memberi kebajikan kepada hamba-hamba yang Allah Ta'ala pilihkan hamba itu baik, maka cara Allah, sunnatullah, aturan Allah. Nyoe tadeungoe beugét. Mak, kakak, adik-adik, para pemuda, remaja-remaja, lôn malam nyoe berhadapan dengan para pejuang kebajikan. Maka jih malam nyoe adak ban barangkaban, walaupun bermacam keadaan kendala yang na pada pribadi ulôn tuan, lôn berusaha sekuat tenaga untuk bisa mendampingi acara ureuëng droeneuh. Andai kata tiba-tiba ka lôn lakée meu'ah, ka lôn treun meuseu, nyoe idhin beurayeuk, bukan faktor kesengajaan, hana keupingin bagi lôn untuk lôn tinggalkan hajat ureuëng droeneuh, keinginan ureuëng droeneuh kadang meunoe, ék neuduek mantong. Artinya droeneuh mantong nyaman, tiba-tiba keadaan lôn hana memungkinkan, nyoe meu'ah beurayeuk. Dan sebaliknya, kalau seandainya nyang lôn peugah nyoe hana gét berkenan dengan kepribadian ureuëng droeneuh, artinya kadang-kadang terasa dalam jiwa geutanyoe memang meunan na keadaan lagée meunan. Nyan kon lôn jak vonis, bukan dalam tujuan mengarahkan pembicaraan untuk seseorang, tetapi begitulah kenyataan. Insan yang berada dalam dunia, di saat geutanyoe lheueh tapeubuet salah, ka treb keusalahan nyan bak tuboh tanyoe, gohlom tataubat, tiba-tiba na ureuëng peugah haba dikeue geutanyoe ataupun kon ikeue geutanyoe, na ureuëng peugah haba deuh tadeungoe lé geutanyoe. Peurasaan geutanyoe nyan geupeugah nyan keu geutanyoe, bersyukurlah kepada rahmat Allah. Peue teuma nyang payah tasyukur, padahai ureuëng nyan lagée hi ka geukheun keu geutanyoe, Allah sudah membuka pintu hatimu. Cukôp treb ka ureuëng peugah haba modern nyan bak geutanyoe. Hana lôb lam até teuh. Tiba-tiba, tanpa geutanyoe sengaja, na bahasa yang membuat rasa tak nyaman, risih dalam jiwa. Itu bertanda Allah sedang membuka pintu hidayah kepada geutanyoe. Nyan le keujadian meunan, baik droeneuh ataupun lôn, tanyoe mandum na salah deungon Allah. Mandum tanyoe na desya. Leubeh-leubeh masa uroe nyoe masa media. Kadang-kadang na catatan ata hamba Allah Taala tuléh, geupeuék bak media gobnyan. Geutanyoe bak tabuka-buka media, roh teubaca tulisan gobnyan. Peurasaan geutanyoe, tulésan nyan keu geutanyoe geupeugah. Nyan Teungku naseuhat. Itu bukan faktor ketidaksengajaan, bukan. Bukan dalam artian kebetulan, tidak ada istilah menjalani kehidupan dalam dunia yang dinamakan dengan kebetulan. Hana kebetulan-kebetulan, Teungku. Karena tanyoe ureuëng meuiman, ahli sunnah wal jamaah, dalam iktikeuet geutanyoe, di ateueh keuheundak Allah, ma qadara yakunu, wa ma lam yakdur lam yakun. Sesuatu itu dimulai daripada kehendak Allah. Tanpa ada kehendak Allah, sehebat apapun rencana nyang ka lheueh geutanyoe program, selengkap apapun cita-cita, persiapan nyang ka lheueh geutanyoe peugét persiapan, kalau Allah mengatakan tidak, maka jangan pernah kecewa, karena semuanya sudah ada dalam kehendak Allah. Meunan cit lé geutanyoe malam nyoe. Nyoe dub ramé teuh tateubiet keunoe, nyoe kon mandum na teubiet suboh. Nyang bèk na peugah na mandum han kuat peuté. Hana mungken. Nyoe teukeudi mandum nyoe dub ramé malam nyoe, mandum na teubiet jak jamaah suboh, berarti droe ka kuminah keunoe gampông nyoe meuli malam nyoe. Nyan ka kulakée pinah kaka that. Arti jih, nyang tanyoe peulaku malam nyoe, nyang geutanyoe peugét malam nyoe, melalui dengan media memperingati Maulidan Nabi, berarti timbul hasrat kembali bagi geutanyoe. Nyoe geutanyoe nyang jak-jak keunoe malam nyoe, ureuëng droeneuh kon ingin berhadapan dengan pribadi lôn. Sering tanyoe meureumpok-meureumpok. Sering geutanyoe tameuduek-duek. Sering tanyoe tameujieb-jieb kupi. Tetapi niat dalam hati geutanyoe malam nyoe, lôn pribadi lôn, pakon lôn jak, lôn peugah droe umat Nabi Muhammad, hamba Allah, dan saya ini umat Muhammad. Lôn jak keunoe malam nyoe bukan ingin menggurui, tidak ada rencana lôn lagée nyan. Karena lôn yakin, di antara ureuëng droeneuh nyang jak keunoe, na nyang leubeh jeuet neukadang, na nyang leubeh awai neuteupeue kadang nyang lôn peugah bak malam nyoe. Tetapi droeneuh neujak bukan ingin belajar tentang ilmu agama, tetapi droeneuh hadir karena droeneuh yakin dalam perkumpulan majlis nyoe ada rahmat Allah, ada keampunan Allah, ada ridha Allah, ada syafaat Rasulullah yang Allah Ta'ala sembunyikan dalam majlis-majlis ilmu agama. Nyatanya ureuëng beuet mandum nyoe. Ureuëng droeneuh udah ikot majlis taklim. Nyoe nyang lôn peugah siat treuk ata ka lheueh neubeuet malam baroe kadang. Tetapi droeneuh jak kan gara hana jeuet neuh. Tetapi droeneuh neuteupeue dan na neudeungoe cit. Siapa saja yang hadir dalam majlis ilmu, man hadara fil majlisil ilmi, siapa saja yang datang dalam majlis ilmu, yukafirullah, akan geupeumeu'ah lé Allah. Dubna treb tajak, sa'ah fi sa'ah, sijeuem meuteue. Akan Allah Ta'ala ampuni, akan Allah Ta'ala tukarkan 70 permainan, 70 kedudukan, yang pada kedudukan itu yang ada cuman kelalaian dan permainan semata-mata. Sijeuem tajak beuet, geutuka lé Allah deungon 70 jeuem nyang tameuduek-duek hana beuet. Neubeudoh neujak keunoe kon neujak beuet, tapi neujak duek lam kawan ureuëng beuet. Dan tanyoe tapeugét maulid kali nyoe sama cit lagée maulid-maulid awai. Masalah menceritakan kehadiran Rasulillah, kita paham. Tanyoe yakin mandum Nabi Muhammad nyan lahé, Nabi Muhammad nyan Rasulullah. Tetapi yang ingin kita bicarakan pada perayaan-perayaan Maulid, apapun judul yang dibicarakan, tetap semua pembicaraan itu berkisar dalam masalah yang terlahirkan, itu masalah terlahirkan karena sebab kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana pakat meupaké teungku inong bak peugét maulid. Hana pakat meudawa teuh. Hana pakat peugah nyang kon-kon. Hana perjudian, hana permainan nyang hana geugalak lé Allah. Paléng-paléng lagée acara nyoe, thon nyang ka u likot pih meunoe. Tasanton aneuk yatim, bunoe uroe berbagi makanan dengan fakir miskin. Dan bunoe uroe na taundang, para kari-kari, tayue baca kisah-kisah keulahiran Rasulullah, tayue baca sirah nabawi walaupun geutanyoe hana meungerti nyang gobnyan peugah, teutapi lama-kelamaan, treb-treb geutanyoe deungoe, insya Allah, Allah punya cara sendiri untuk memberi pemahaman kepada orang-orang yang neusayangi lé Allah. Nyan sagai deungoe. Geutanyoe tapakat peugét maulid. Peue teuma tujuan pakat peugét maulid? Taneuk peugah keulai peue teuma mantong nyang lahé ngon sabab lahé Nabi. Kan nyoe sagai masalah. 312 droe peundapat nyang kuat. Rasul Allah nyang ka sah geukirém keunoe u dunia. Nyang keu 313. Lumbôi 313, Allah Ta'ala angkat Muhammad ibni Abdillah menjadi nabi penutup dalam kehendak Allah. Khatamin Nabi. Peue han sép 300 leubeh ureuëng dakwah lam donya nyoe. 300 droe ka 300 leubeh, Allah Ta'ala kirém rasul dari Nabi Adam phon. Peue gohlom leungkap ceurita agama? Gohlom neupeuleungkap lé Allah Ta'ala bak masa Nabi Muhammad, bak peujuangan Rasulillah. Nyang neumé lé Nabi awai agama peue? Dinullah, dinul haq, dinul Islam. Agama Islam deh. Agama Nabi Ibrahim Islam. Agama Nabi Adam Islam deh. Karena nyan nyang na agama, "Inna dina indallahil Islam," dari jameun keu jameun. Man óh watée ka trok Rasulullah, Allah Ta'ala neupeuleungkap keukuatan, neupeuleungkap syariat dalam peujuangan dakwah Nabi Muhammad beserta para sahabat-sahabat. Buktinya, watée trok Rasulullah baru Allah Ta'ala peutreun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Nyan hana patai lam. Meunyo hana tapeucaya tanyoe, meunyo tanyoe hana tapeugét-peugét maulid lé, hana lé haba model-model nyoe. Keu leubuet trok milah Abraham sigoe treuk. Ukeue nyang ka lheueh trok milah Abraham, ukeue na mungken milah Nabi Adam. Pakon ék timbul cerita lagée nyan, keubohongan nyang modern nyan? Itulah yang dinamakan dengan cerita Israiliyat. Peue cerita Israiliyat? Awak Israel berbicara yang tidak-tidak terhadap kejadian yang na pada masa nabi-nabi awai. Lagée cerita jak peugah Nabi Syu'aib buta. Pat ayat Quran nyang geutuléh Nabi Syu'aib buta? Han jeuet buta bak Nabi engku. Tanyoe pih ka ireumpok bangai teuh. Kai teungku jih peugah uroe nyan Nabi Syu'aib buta. Teungku nyan peugah, kupeugah peugah ata nyan. Artinya nyoe ka meubalot-balot. Karena minimnya penyampaian yang sebenarnya. Sakét Nabi Ayub. Nabi Ayub kok brat sakét dalam sejarah. Memang meutuléh Nabi Ayub na cobaan sakét. Tetapi nyang ka trok bak punyueng geutanyoe, Nabi Ayub sakét, brok asoe ipajoh lé ulat. Nyang tinggai bak tuboh Nabi Daud, até tok. Asoe ka ipajoh, jantong ka ipajoh, pruet ngon limpa ka abéh, paru-paru ka ipajoh lé ulat. Nyang tinggai lidah ngon até. Seucara logika, udeb ureuëng. Geutanyoe beuta deungoe, oh, kubran. Gawat that sakét Nabi Ayub ipajoh lé ulat. Nyang na tinggai, aneuk mata ka abéh, ôn punyueng ka abéh, ubena asoe ka abéh, nyang tinggai Nabi Ayub lidah ngon até. Meunan nyang ipeugah, itanyoe nyang tukang deungoe. Hana gét ingat kiban cara udeb keu Nabi Ayub. Hai jantong hana lé, udeb ureuëng hana lé jantong ka ipajoh lé ulat. Oh han, tapi watée nyan tanyoe ka, oh. Hana teungku keujadian lagée nyan bak nabi-nabi. Meubak ureuëng biasa pih hana meunan. Peue lom bak nabi-nabi. Nyan peunyakét nyang dapat meurendahkan martabat nubuwah. Tidak ada itu. Man nyang tukang peugah ceurita nyan soe? Awak Israel. Awak Israiliyat. Dan óh watée awaknyan dihilangkan, Cerita perjuangan Nabi Muhammad, dakwah Rasulullah. Di antara kelompok mereka mendakwakan Muhammad tak punya agama, yang ada cuman agama Nabi Allah Ibrahim, sehingga mereka menamakan, mengistilahkan perjuangan Muhammad melanjutkan perjuangan Nabi Allah Ibrahim dengan istilah Millah Abraham. Kok bahaya. Nang kaya hanjeuet gada-gada mulod. Teukeudi na ureuëng peugah-peugah hanjeuet peugét maulid, angkat jih keu panitia. Ngat jeuet. Meunyoe teukeudi hana lé maulid, hana lé ureuëng baca seulaweuet, hana lé ureuëng baca kisah Barzanji, hana lé kegiatan-kegiatan Islami nyang lagée nyoe. 40 tahun yang akan datang, reutak-reutak aneuëk manyak tasanton tanyoe. 40 thon ukeue, vakum hana mulod 40 thon. Tanyoe ka abéh meuninggai. Meunan Nabi Muhammad hana soe peugah lé. Nyoe gadôh ceurita. Nyan kan lagée haba lam gampông lawét nyoe, até ka geuwoe teungku lawét nyoe dari dayah, macam lahé huköm barô dum. Meutateuoh deungoe tan, bak nèk teukon hantom tadeungoe doa peue kheun huköm lagée nyan. Boh pané geudeungoe teuma nèk gobnyan jameun pih hana geujak u meulasah. Soe keuneuk peugah bak gobnyan? Nyan teungku ata logika-logika. Maka deungon beureukat tapeugét Maulid Nabi, neutamah keubaikan bak geutanyoe lé Allah. Dari phon taduek rapat, pajan tapeugét Maulid, disinan ka leumah keubajikan. Toh leumah keubaikan, ka tameutreun-treun beulanja bacut-bacut sapo. Na meuhana Maulid ka hana tameuseudeukah modern-modern nyan. Dudoe ka lahé program, tasanton aneuk yatim, pat tacok biaya, ka iteubiet lom, bak lôn na bacut, salah kadar. Dudoe ka lahé lom, boh ka nyoe ka tapeugét maulid, pané grup zikir nyang tajak cok, geupeugah lé ureuëng, grup zikir pulan, man biaya pat tacok, meuseudeukah lom. Berarti barô tapeugét acara Maulid Nabi meutamah pahala keu geutanyoe. Nyan gohlom taikot lagée buet Nabi. Gohlom tapeubuet lagée Nabi yue. Barô reuncana taneuk peumulia, taneuk ingat-ingat uroe lahé Nabi, barô taneuk ingat uroe lahé. Gohlom pakat pike nyang geupeugah lé Nabi. Kana keubaikan bak geutanyoe. Kana santunan-santunan bak geutanyoe. Kana peungajian lagée nyoe. Nyoe ini beutanda nyang taneuk peugah. Di antara sunnatullah, Allah geuneuk peugét hamba-hamba nyang keuneuk gét, intang teuh peurmulaan gét ngon beuet. Meunyoe ureuëng ka geutem jak beuet, nyan tinggai sagai tapreh pajan jeuet geuh. Nyang bék tapreh, nyang bék lé geutanyoe hana reuncana jak lé. Man hék kukujak, ilôn sabe-sabe han jeuet. Nyang wajéb jak, hana wajéb jeuet. Meunyoe wajéb jak, wajéb jeuet, nyan hék that tanyoe. Hana geuyue lagée nyan. Geuyue jak, geuyue jak beuet. Sampai pajan tajak beuet, sampai jeuet. Man pajan jeuet, hana jeuet lam donya. Meurumpok ngon maté, kapreh. Teukeudeh nyang lé Allah Taala ikah puang teubangai-bangai, teubangai-bangai jameun lam donya sapeue dan jeuet keu, karab jeuet keu ya Allah, man ka trok malik mawöt. Man kan ka lheueh keu geutanyoe lom. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau Allah telah memilih, merencanakan, kalau Allah masih merencanakan, senantiasa Allah merencanakan hamba-hamba nyang na dalam dunia, beurangkasoe mantong nyang neukeuheundak lé Allah Taala dalam gét, maka keu ureuëng nyan geupuroh lé Allah Taala lam kawan ureuëng jak beuet. Nyoe geutanyoe malam nyoe tabeuet. Man peue beuet, Abiya? Beuet peue neupeubeuet bak kamoe malam nyoe? Nyang seubeunarnya le that peue teungku taneuk peugah. Tieb malam tapeugah hana habéh-habéh. Dan terkadang-kadang kan hana habéh, payah tapeugah that-that thot. Pakon tapeugah that-that thot? Karena nyang deungoe ureuëng thot. Man bak ureuëng thot keupeue neupeugah that thot? Karena batat mantong lagée thot. Meunyoe kamoe bah ka tapeugah peulaén. Nyoe bak malam nyoe sesuai. Jadi lôn kalon ka dari bunoe uroe bertebaran spanduk, papan bunga dan lain sebagainya. Rata-rata meutuléh bak ujong, para pemuda Kota Juang, pejuang jamaah suboh. Jadi, oh, nyang tangieng pemuda pejuang jamaah suboh nyan lheueh tuléh tok, lheueh hana ibeudôh. Nyoe ka tanggong jaweueb lheueh ka tuléh. Foto ka na kutanda keuh. Dan ka lheueh lôn foto watée nyan. Ka lheueh lôn foto watée nyan, nyang foto nyan kufoto lom. Ha, ureuëng ka abéh taturi, hi-hi kamoe. Ha, nyan bék kajak dong-dong foto, kajak peugah droe keu peujuang suboh. Meunyoe biet na roh dalam ureuëng peujuang, alhamdulillah, tameudoa beuna keumeunangan. Beugeubri keumeunangan lé Allah. Man bak malam nyoe, nyoe mak watée teusiat. Nyoe abéh tiga ék lôn peutheun, sang, ét siteungoh siblah. Meunyoe teukeudi ateueh siteungoh siblah, mantong lôn duek inoe ateueh nyoe, nyan sama deungon na keukuatan barô, na teunaga barô geubri lé Allah. Meunyoe teukeudi ka leubeh siteungoh siblah mantong droe ateueh kursi nyan, pajan neutreun Nabi, nyan hana kutreun lé berarti. Ha, nyan meunyoe teukeudi nyan, nyan hana treun lé. Pakon hana treun lé? Nyan ka sehat, insya Allah. Ha, cuman nyoe malam nyoe, sebagaimana nyang tanyoe peugah bunoe, alhamdulillah, dengan berkat rahmat dan karunia Allah, dengan berkat mantong na keampunan dari Allah kepada geutanyoe, sehingga mudah urusan geutanyoe malam nyoe untuk tapeugét acara nyang lagée-lagée nyoe. Sigohlom lôn peugah haba panyang, sigohlom lôn peugah haba peulaén, sebagaimana nyang ka neumaklumi dan ureuëng droen ka neumeungerti. Tugaih lôn di antara tugaih nyang ka lôn angkée dan ka lôn peutheun, ka lôn punyueng-punyueng deungon nyang ka lôn jalani uroe nyoe adalah menggerakkan para pencinta kebaikan yang masih punya perasaan, yang masih timbul di dalam jiwa untuk saling berbagi kasih sayang, yang dengan tema pergerakan peduli bersama BMU WPU Peduli Umat, tiep malam mak, jangankan inoe di Bireuen, yang memang yang menggerakkan BMU dasar adalah ureuëng Bireuen. Ayah nyang gerak, ayah nyang peugét, lôn nyang tukang peujak di lapangan. Soe peugét BMU nyoe? Ayah. Óh watée dudoe BMU nyoe neujok bak lôn, watée ka seuleusai bak saboh tahap, mungken ureuëng droen juga meungerti. BMU nyoe watée tadeungoe BMU, teubayang geutanyoe beberapa tahun yang lalu, na saboh pergerakan para pemuda dengan nama Tim BMU. Peue BMU beurojéh nyoe biya? Kon. Nan mantong nan jameun. Sebenarnya ka taneuk li, tetapi ureuëng han geutem. Para anggota bak watée nyan bék tabubar panitia nyoe, bék tabubar buet nyoe. Sithon berjalan setelah kejadian nyan, nyang neupeutimang lé gurée geutanyoe cit, óh watée dudoe neupeugah lé ayah, hana mungken BMU nyoe berjalan di tempat. Cuman BMU bergerak cuman di Bireuen dengan kapasitas yang sangat-sangat sedikit. Sedangkan nyang geutanyoe neupeugét untuk kalangan-kalangan nyang laén, daerah nyang laén. Kiban cara tapeuudeb? Nyan tina pertanyaan watée nyan bak ayah, lôn hana hadir bak rapat nyan. Tetapi ureuëng nyoe ramé-ramé neukheun, "Man soe ayah tapeuduek keu ketua?" Ketua BMU Bireuen na BMU kabupaten. Meunyoe teukeudi tapeuduek ketua BMU pusat, BMU propinsi nyoe bak soe tajok? Hana soe jaweueb. Dudoe neukheun lé ayah, meunoe mantong. Jadi BMU nyoe, meunyoe meunurot lôn, ngat bergerak, bacut-bacut, taci coba, tajok BMU nyoe bak Nyak Song. Artinya jok bak lôn. I ayah keu lôn, hana geuhôi Abiya, kiban geuhôi Abiya. Aneuk geuh. Teutap nyak neuhôi, karena memang dari jameun geuhôi nyak. Neupeugah lé Abi, meunyoe tajok bak jih, nyoe takot-takot ipeusak hom treuk. Nyan buet kop jai sajan. Hai lôn na awak nyoe i dayah, na aneuk yatim, na aneuk miet i dayah. Watée nyan teungoh lôn grak pembangunan bacut-bacut, teungoh peugét masjid macam lah. Neupeugah lé ayah, meunyoe teukeudi kon tajok bak jih, nyoe treb that meuhua-hua. Iji na ijak-jak. Dan na ngon sidroe-droe sapat sajan di rata kecamatan na nomor HP kadang bak jih. Jeuet imusyawarah sira iduek-duek. Ka lheueh lôn teurimong, alhamdulillah singkatnya ka lôn teurimong. Nyoe uroe nyoe ka lôn hue. Peue lôn hue? Lôn hue moto BMW nyan. Peulan, pasti, walaupun terbebani, tetapi ata nyan payah tajalani, karena nyan amanah. BMW nyang lôn kalon, hanya yang ada di dalamnya pergerakan sosial. Kalau sosial ini hilang, maka separuh Islam akan hilang. Meunyoe sosial dalam udeb tanyoe gadôh, nyan hai mak meutuwah, hai bang meutuwah, siteungoh Islam gadôh. Kong Islam bak masa Rasulullah, karena sosialnya kuat. Pakon kuat-kuat ureuëng Islam jameun? Nanggroe Islam kong-kong that, karena hanjeuet na ureuëng Islam yang hidupnya dalam keadaan terpuruk. Timbul kejahatan dalam kehidupan masyarakat. Di saat ureuëng dalam keadaan deuk-deuk droe, di saat ureuëng hana soe pakoe, di saat ureuëng hana syedara geumeusidroe nyang tem putôh, nyang trok bak gobnyan adalah orang yang tak sayang kepada Islam. Tapi orang itu butuh makanan, orang itu butuh kediaman, ureuëng nyan butuh ketenangan, ureuëng nyan nyang teungoh tapeugah nyoe, ureuëng nyan sangat membutuhkan perhatian dan belaian kasih sayang. Beu ata kafé geucok. Itu bietlah bahasa nyang hana geutanyoe inginkan. Alah na kafé jih, jak bantu lôn. Alah na kafé jih, jak peugét rumoh lôn. Lôn hana syedara ku laén dalam donya nyoe. Nyang uroe nyoe lôn ka kuikrar, kumeusyedara soe nyang bantu lôn. Ibantu lé kafé, maka tanpa sadar, karena mungkin terpaksa bak geuteurimong. Han geuteurimong aneuëk geudeuk, aneuëk hana paéh, geucok treuk. Óh watée dudoe meu-utang jasa deungon ureuëng kafé. Óh watée dudoe meu-utang jasa deungon pergerakan-pergerakan kafé. Lagée kejadian nyang na dalam kehidupan masyarakat tanyoe uroe nyoe, maraknya dengan uang simpan pinjam. Itu uang siapa? Tateupeue tanyoe nyan péng titipan gob. Nyan péng riba-riba nyan ka meuwét-wét rata gampông. Nyang cok péng riba nyan soe? Ureuëng gasien. Pakon geucok? Hana breueh teungku i rumoh. Geujak beuet geutem. Dalam pengajian geupeugah lé gurée, "Hai, péng simpan pinjam nyan hanjeuet. Meunyoe péng tamutang iyue bayeue leubeh nyan riba, huköm pajoh riba hareuem." Geuseuôt lé ureuëng nyang ka cok, "Boh ka jeuet si teungku nyoe hana kucok lé péng meubungong nyan, kareuna neupeugah hareuem. Meunyoe péng simpan pinjam hareuem, nyang haleue pat? Ngat kucok ata haleue nyoe." Nyan meunyoe meunan geuseukak lé ureuëng ék beuet, teungiek-ngiek ju teungku. Hana amphon peugah ju teungku, teuglang ju. Hanjeuet meunoe keujadian teungku. Islam solusi. Setiap ada pertanyaan, pasti ada jawaban. Dan setiap permasalahan, pasti ada jalan keluarnya. Yaj'al lahu makhraja. Allah akan selalu membuka pintu daripada semua masalah kepada hamba-hamba yang takwa kepada Allah. Wa may yattaqillah dalam Al-Quran. Maka meunyoe geutanyong lé ureuëng, meunyoe nyan hareuem, nyang haleue pat, kiban tajaweueb. Meunyoe neutanyong nyang haleue pat, inoe na pakat untuk tapeugét péng haleue, tapeugét musém cetak péng haleue na pakat, pakat, kiban cara, beu-udeb Baitul Mal gampông. Lôn tieb malam ata tasot kupeugah. Na nyang ka peubuet, na nyang gohlom peubuet, na nyang teungoh geutimang-timang. Kiban makna Baitul Mal gampông? Uang infak masyarakat Islam untuk kebutuhan orang Islam. Paling tidak untuk aneuk yatim nyang barusan geutanyoe santôn. Nyoe lheueh santunan malam nyoe, nyoe malam nyoe ka tajok ala kadar. Buleuen ukeue pat icok. Peue hana ipajoh bu lé awak nyoe? Hana ibloe kueh lé? Hana peureulée lé sapeue? Peureulée teungku. Pat icok, nyoe keuh bak geutanyoe tameujok-jok bacut-bacut sapo. Ci peugét pergerakan. Sibuleuen sigoe, nyoe dubnoe ramé geutanyoe inoe i gampông nyoe. Dan rata-rata na ekonomi nyang ka udeb i gampông geutanyoe. Peue susah teungku. Tahôi keutua peumuda, tapeugah, watée ka trok buleuen, kajak cok péng bak lôn 20 ribée beuh, seurentak 20 ribée sapo, mandum tanyoe na buet teungku. Rumoh jéh 20 ribée, rumoh jéh 20 ribée. Na kaka bak geutanyoe 300 leubeh. Kadang leubeh le bak nyan. Cuman kan na péng teungku 3 juta, na péng 6 juta. Tabloe breueh BO, nyang leubeh bak nyan tapeugét keu beulanja. Tajok keu aneuk yatim taintat u rumoh. Peue aneuk manyak nyan hana soe yue uroe? Ata geuyue lé Allah, titipan Allah aneuk yatim nyan. Ureuëng gasien titipan Allah, hamba nyang sengaja neucetak lé Allah beugasien. Ngat na teumpat bertobat orang-orang yang ingin bertobat daripada kesalahan. Meunyoe tameujak-jak, selesai ngguk. Nyang ka neupeugah bak kamoe, Abiya. Bak droeneuh ideh pakriban. Alhamdulillah, i Jeunieb i kamoe ka jalan. Artinya sebahagian, kon mandum. Ideh i Jeunieb na saboh keulompok geuboh nan deungon keulompok At-Ta'awun. Peue keulompok At-Ta'awun nyan? Keulompok saling tolong-menolong bagi orang yang ingin istiqamah dalam kebaikan. Dasar permasalahan geutanyoe rhot dalam keujahatan di saat keupepet kehidupan ku. Ileumèe teuhan seb, péng teutat, lagèe nyang ka-ka. Nyan ilôn kupeugah ata fakta-fakta, hana kujak karang haba. Mantong nyan tatreun, kon kabeh tapeugöt, barô tamulai. Dan lôn peugah trang-trang uroe nyoe, lagèe crah meunan beukah, lheueh lôn kalon keujadian nyang seubeunarnya. Meunyoe ureuëng droen tinggai inoe di meulasah, nyoe meulasah dayah. Meulasah dayah. Seuréng ureuëng droen, seubahagian ureuëng droen neujak-jak keudéh u Jeunieb. Meuteun lagèe Teungku Syaron, teutai geujak. Geujak agak jeungeuk-jeungeuk lé keunan. Até hana lé, até lewat hana meuho, lewat keu u Jeunieb. Hana geuteuho jak lé, geuwét lé u dayah siat. Meulimpah jai aneuk manyak nyang i dayah, nyang aneuk manyak nyan hana soe uroe. Dan pernah keujadian, entak ngon uroe nyoe, alhamdulillah, tameudoa bak Allah Taala beugeupeu istiqamah keu aneuk meutuwah nyan. Karena judul saboh Teungku nyang tatangani, nyang sajan lôn saboh sagai modern nyan. Jai that mantong. Nyang ka meusuruek-meusuruek. Nyang trok dari, nyang geupuwoe dari Jakarta, nyang sempat berada pada berita-berita media sosial watée nyan, na aneuk miet nyang teubiet dari Islam gara-gara kelaparan. Cok lé ureuëng nyoe geupuwoe keudéh u Rohul Mudi. Tinggai sajan lôn, nyoe alhamdulillah ka 2 thon. Janji jameun 2 thon sajan lôn. Nyoe ka trok 2 thon. Lôn tanyong bak jih, nyoe ikah ka 2 thon. Janji dua teuh 2 thon. Tinggai sajan lôn inoe. Kalau seandainya droe keuh ka piléh lakée idin, maka 2 thon pembinaan di sinoe, lôn rasa pribadi lôn sang ka seb, cuman na hana bak droe keuh. Dudoe ipeugah, meunyoe na idin Abiya, lôn beutih hana lôn jak sahoe lé. Alhamdulillah. Deuk-deuk troe Teungku Ipa lam rantô gob di Jakarta. Hana soe uroe. Nyan saboh sagai. Peue sidroe? Kon. Ramé mantong. Nyoe bék lé teujadi nyang seulanjutnya, Teungku. Ka seb lé geutanyoe tateumeunak-teumeunak nyan. Nyang na carông geutanyoe tateupeue gob ka rhot lam salah, ramé-ramé pakat teunak ureuëng nyan. Kasus dan tateupeue. Lakée koh takue gob, teunak gob, lakée poh gob, lakée tacah gob. Sang-sang meukah nyang deuk, sang-sang kah nyang gasien. Hai, droe hana tamong dalam rumoh ureuëng nyan. Ateueh ureuëng nyan ka meuthon ka geusaba. Kadang meunyoe rhot ateueh keuluwarga geutanyoe hai theun 3 minggu. Nauzubillah, keluar daripada agama. Iblis itu tidak pernah diam. Nafsu akan terus membisikkan kejahatan dalam jiwa geutanyoe. Maka, nyoe nyang teungoh taneuk peulaku-peulaku. Seulama tajak-jak nyoe dalam 2 thon siteungoh nyoe, na teudong ka pembangunan rumah layak huni dari program BMU nyang melalui tangan-tangan manusia peduli nyang geuseurahkan bak BMU. Nyoe Teungku nyang taneuk peugét rumoh nyang keu-90. Teungoh tapeusapat péng keu rumoh nyang 90. Rumoh 89 teungoh geupeugét, tanoh-tanoh payah bloe, éh pat di Aceh Jaya, di Calang, di gampông, di keucamatan Panga, Aceh Jaya ataupun daerah Calang. Ka 3 minggu ka geukeureuja. Nyan tanoh-tanoh payah bloe. Na aneuk yatim saboh keuluwarga, mak di dalam sakét makét, meuninggai ayah bak watée nyan, jangankan geukeubah rumoh, meutanoh simeter Teungku tan. Meunyoe rhot aneuk keumuen geutanyoe lagée nyan, hôi tajok. Bék tajam-tajam tacok keusimpulan. Dunia ini pasti akan berbalik. Dan nyoe rumoh nyang keu-90, nyang teungoh tapeulaku, ka tapeulaku. Sabab na sisa-sisa pembangunan, péng sisa pembangunan bak rumoh-rumoh nyang ka lheueh. Éh pat di Bayu, aneuk yatim, rumoh kon rumoh ngon. Weue kaméng gob, hana iduek lé, iéh awaknyan. Hana patéh neujak na eu keudroe, kujok alamat. Siat treuk soe rencana jak eu jak kalon. Neukalon nyoe rumoh dasar si weue kaméng. Kiban ilée umat Nabi Muhammad lagée nyan, itheun jantong teuh. Meunyoe mantong na Rasulullah, tajeuet peugah droe turi Islam, rumoh tanyoe meutingkat, spring bed meulapéh, mato dua boh i rumoh. Rumoh teumeukeramik, tamanoe lé geutanyoe bak sanjo. Hana tom takalon lé geutanyoe lam rumoh tanyoe nyan hugom, kareuna tapasang AC. Na aneuk yatim, bék ilée tapeugah kaso, meulapéh rueng hana teuiéh. Neujeuet peugah droeneuh ureuëng Islam. Islam pat neucok droeneuh? Soe jok Islam bak droeneuh sampoe dub nan muphom? Na meunyum? Kam nyang hana meunyum kutamah lom. Nyang bék na pike kurhem. Upat hai kuyak rhem? Kan ya eu berarti droeneuh ka siap. Nyoe ka hana tapike keu ureuëng laén, tapike keu awak nyoe mantong ilée. Bacut-bacut sapo. Rumoh na, cara na. Tameutarék-tarék beulanja bacut-bacut sapo. Kas desa, taputang péng nyang tanpa riba. Na keutua droe. Dan hana teungku ureuëng nyang hana bayeue teuh, pasti watée geubayeue gobnyan geuteupeue. Geuteupeue. Meunyoe ka geubayeue, pasti ada faedahnya. Maka bak malam nyoe, nyoe nyang taneuk peusapat, insya Allah Taala mulai baroe ka geubuka donasi keu nyoe rhot di Bireuen lom. Di daerah Peusangan, di Matang. Rumoh ureuëng Seumeubeuet. Nyan ka jeuet lôn peugah panyang bacut, kareuna nyoe malam nyoe tamita péng keu rumoh ureuëng nyang seumeubeuet, gobnyan guru Al-Qur'an. Guru dasar bagi aneuk miet lam gampông, ramé awak beuet, kon ploh, reutôh. Nyan trok bak tingkat payah rehab balée-balée, ka lheueh na, ka lheueh geutreun ureuëng nyoe, balée payah rehab, kulah payah peugét, teukeudi meunyoe na syedara lôn, ureuëng syik lôn, aduen lôn, nyang ingin berbagi khusus deungon balée pengajian nyan neumeureumpok ngon lôn, lôn jok alamat, kadang neujok bata meudua-dua neuk sapo ataupun 20 neuk sapo, keu kulah tueng seumayang aneuk miet. Nyoe ka rumoh tok peugét, payah peugét kulah-kulah teumpat tueng seumayang. Kareuna aneuk miet itueng seumayang siat hana aman, pulom malam-malam ngon di glue saboh macam. Nyoe keupada panitia, aneuk muda, tulông jak hue céléng siat. Harapan pribadi lôn malam nyoe lôn mita péng di Bireuen. Dan ngon ureuëng nyang na-na péng. Hana kulakée 100 ribée, 10 ribée teupom. Teukeudi meunyoe lôn jak lôn rumoh droeneuh kulakée péng 10 ribée neubi. Keu lôn neubi. Nyoe malam nyoe keu lôn cit lôn lakée. Artinya lôn jok keu awaknyan kon keu aneuk yatim Hidayah. Aneuk yatim Hidayah nyan tanggong jaweueb lôn. Aneuk miet nyang kana sajan lôn nyan aneuk lôn. Malée lôn jak hue-hue céléng, hana peureunah pih ata nyan tameudoa, bék trok tingkat nyan. Teutapi nyoe keu ureuëng nyang seudang berbuat keubajikan dan menyelamatkan umat Nabi Muhammad ngat na kuat dalam Islam. Seumoga nyoe malam nyoe jai teungku meureumpok péng. Nyoe bék kudeungoe na u ribée beuh. Bék treuk bak ujong na u ribée, u 500, nyan kupajoh ngon sigoe treuk. Nyang pat HP. Nyang pat HP. Nyoe awak nonton hana tatuné-tuné. Bék sampai watée jumlah han treuk hana meu'oh saoe. Han kubaca ka meutuléh. Watée kubaca itanda droeneuh man saboh donya. Gampông nyoe terkriet i dunia. Iteupeue lé ureuëng, ureuëng droeneuh ureuëng na péng. Jadi bék na peukriet-peukriet droeneuh habéh malam nyoe. Bah keudeh peunyakét kriet simalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rasulullah, nyan ureuëng nyoe ka geujak, geujak hue céléng keu umat droeneuh. Ya Rasulullah, wahai malaikat, saksikanlah, kami ini adalah umatmu, ya Rasulillah. Wahai Allah, kami ini adalah hamba-Mu. Kamoe nyoe, ya Allah, lagée peurintah, kamoe cuba untuk kamoe peubuet bacut-bacut. Neubri peurtolongan, ya Allah, seumoga bék desya kamoe di dunia dan di akhirat. Ka, nyoe ka tamulai nyang taneuk peugah bunoe. Peungajian maulidan tanyoe malam nyoe. Nyoe malam nyoe tacok tema khusus deungon keuhadiran Rasulullah, meulalu peujuangan Rasulullah, seuhingga leumahlah cara bagi geutanyoe umat manusia Bagi orang yang beriman, bagi orang yang telah mengakui dirinya Islam ataupun kita Muslim, dengan cara yang paling selamat, yang cara yang paling selamat nyan kon keuputusan geutanyoe, kon gambaran nyang dijok lé manusia, tapi gambaran dari droe Allah, cara dari droe Allah. Allah yang menjaminkan bagi orang yang beriman, bagi orang yang Islam, yang tunduk terhadap perintah, yang siap menjauhkan larangan, ataupun yang kepingin menjauhkan diri dan keluarga daripada api neraka, maka Allah menawarkan salah satu konsep yang ada dalam Islam yang diistilahkan dengan konsep salat lima waktu. Nyoe malah nyoe hana tapeugah peulaén. Nyoe sebagai pengakuan di ateueh pertanyaan dari lôn tuan pribadi. Lôn sendiri gohlom mampu lôn lakukan. Artinya, han ék lom lagée nyang geupeubuet lé keuluwarga-keuluwarga tanyoe uroe nyoe. Seubahagian daripada masyarakat geutanyoe, para pemuda, para ureuëng nyang memang, oh, mandum, bak-bak keudée. Ha, ureuëng-ureuëng meukat lakée mandum, bék minta-minta péng tok keunoe. Ha. Jadi, bék minta raseuki mantong, nyoe bagi-bagi raseuki. Ha, nyang Meulayu le-le lagot lah. Teungoh meutamon-tamon ureuëng siat. Bék neucok fi beuh. Seudeukah neupeugah, bék fi. Ka. Na ureuëng nyoe geutanyong-tanyong, "Hai Abiya, pajan ilée neujak peungon kamoe tiga keu tajak ramé-ramé, ngat seumangat, ngat sama-sama, ngat meutamah ngon," geupeugah. "Pajan neumeusuboh tiga inoe daerah kamoe ngon para pemuda pejuang suboh ataupun masyarakat Kota Juang yang sedang berjuang memperjuangkan suboh secara berjamaah?" Lôn jaweueb, lôn dari Jeunieb idéh. Teukeudi meunyoe lôn teubiet nyoe kon lôn meualasan, memang meunyoe teukeudi hana di dayah, ha, asai ka hana, karena tameurusan ngon aneuk miet cék-cék, pasti na masalah. Leubeh-leubeh nyan na watée suboh. Meunyoe ngieng hana lôn di dayah, nyan sit ka that jai ju meupeuleuôh-meupeuleuôh. Ka trok lam dayah teungku meupeuleuôh sit. Pulo lam gampông. I dayah tapeugoe lam bilék, iteubiet, ya éh lam WC. Nyan kai droe, lam WC teungeut ih. Walaupun hana bantai, nyan bak iduek nyan jui gunci pintoe-pintoe. Hana tateupeue ureuëng dalam, lhée ai teungeut. Nyang iduek aju nyang keu kuto hana yak pike, nyang keu meunajih hana yak pike. Nyan beutanda, ka nyoe lagée neupeugah dalam Al-Qur'an, "Inna sholata lakabiratun illa 'alal khasyiin." Leubeh-leubeh suboh. "Inna sholata lakabiratun." Peukara seumbahyang kon peukara mudah. Melaksanakan salat lima waktu itu bukan perkara yang sangat indah dan mudah bak ureuëng-ureuëng nyang gohlom geupiléh lé Allah. Indah dalam pembicaraan, dalam reuncana teungku mandum tanyoe hana tinggai, reuncana bék tinggai seumayang. Mandum saban geuh. Mandum saban reuncana bék tinggai seumayang, baik ureuëng inong dan ureuëng agam. Tapi, seumbahyang nyoe sabe-sabe tinggai. Ureuëng jak beuet seundiri, ireumpok tinggai ataupun ireumpok teulat seumayang. Nyan peue ureuëng agam ataupun ureuëng inong? Na ureuëng inong, gobnyan halangan geuh. Tujoh uroe. Na cok baki siuroe teungoh treuk hana manoe ilée. Nyan na kaya ndak gampông nyoe bina. Hi ju teungku. Inna salata lakabiratun. Na mangat seumayang? Payah. Untuk melakukan salat itu payah. Nyang rayeuk peue? Sesungguhnya salat itu perkara besar neupeugah lé Allah. Nyang tem seumayang, rayeuk memang seumayang nyan. Nyang tem seumayang soe? Illa 'alal khasyiin. Nyang salat itu baru terasa tidak berat bagi orang-orang yang benar-benar takut kepada Allah. Nyoe neusimak nyoe malam nyoe, beuet teungku nyoe. Nyoe malam nyoe tabeuet, hana peugah nyoe peugah jih. Illa 'alal khasyiin, nyang hana brat seumbahyang, ék geupeubuet teupat watée, toh ureuëng-ureuëng nyang yö keu Allah. Timbul peurtanyaan. Nyoe kutanyong keudroe, kujaweueb keudroe ku aju. Ha, sabab nyoe kupreh droe tanyong, pian tanyong kongkon treuk. Boh ka jeuet cit. Seumbahyang nyan hana brat, keucuali keu ureuëng nyang khusyuk. Nyang meunjadi peurtanyaan, ureuëng nyang khusyuk nyan soe? Nyang khusyuk nyoe soe? Modern pakiban ureuëng nyang khusyuk? Peue seb ngon tapeugah droe teuh ureuëng meuiman, sehingga tanyoe na khasyiin? Arti khasyiin, takut, tunduk, patuh, tidak ada bantahan. Adakah orang Islam itu yang khusyuk? Kon. Kon. Jalur untuk hadir khusyuk, iman, Islam. Nyang khusyuk soe? Ha, takalon Al-Quran lom. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang yö keu Allah, nyang khusyuk keu Allah, nyang teumakot keu Allah, nyang mau tunduk dan patuh terhadap perintah Allah, karena geupeugah droe geuh hamba Allah, karena geupeugah droe geuh ureuëng nyang teungoh geukeureuja bak agama Allah. Orang-orang yang takut kepada Allah, Allah yang memberi pengakuan, bukan manusia. Ulama. Ureuëng nyang na iéleumé nyan, teuka kheun ulama, bék neupiké droeneuh pimpinan dayah. Ulama nyan meunurot glah nyan, nyoe ureuëng droeneuh ulama mandum, meunurot droeneuh. Na ulama alif ba, na ulama anakum, na ulama Abu Taufi, na ulama doa seumayang. Artinya, ilmu apa yang telah kita dapati, maka ilmu itu Allah Ta'ala perintahkan, "Berbagilah ilmu yang telah Aku berikan kepadamu." Pakon geuyue bagi lé Allah? Sebagai bukti syukur kepada Allah. Nikmat terindah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita setelah mendapatkan iman dan Islam, maka nikmat yang selanjutnya, rahmat yang sebenar-benarnya, Allah memberikan kepada orang itu berada dalam ilmu agama. Setelah dia berilmu, dia akan beribadah sesuai dengan ilmunya. Nyoe nyang ramé tanyoe Teungku, tajak beuet tatem, buet geutanyoe mantong jiôh that bak beuet. Tajak beuet na sabe Teungku. Buet lagée biasa. Dalam pengajian sabe na geupeugah, nyoe lagée nyoe hanjeuet, nyoe desya, nyoe hareuem, meuupat hanjeuet. Riba hanjeuet, namimah hanjeuet, dengki hanjeuet. Nyan peunyakét mazmumah, peunyakét nyang geucela dalam agama. Allah Taala han geupeutamong dalam syeuruga ureuëng nyang deundam antar seusama. Allah Taala han geukeubah pahala, walaupun ka lheueh tapeubuet macam cara bagi ureuëng nyang suka beuribah, menggunjing orang lain. Nyan lam beuet meunan geupeugah. Dai tanyoe tasimak na kitab sajan teuh, meuupat peue huköm hareuem. Nyoe teungoh paih ulée teuh. Meunyoe hana paih ulée teuh, teungku-teungku seumeubeuet taupat. Nyan ban batat. Han menyatu iéleumé nyan deungon geutanyoe. Maka nyang peureulée geutanyoe, ha, nyang perlu kita garis bawahi bak malam nyoe. Setelah sekian lama Nabi neudakwah dengan bermacam-macam alasan nyang na bak watée nyan, dengan bermacam-macam sebab nyang na bak watée nyan, Allah Taala telah sampailah janjinya Allah, tepat pada malam 27 Rajab, bertepatan dengan malam 27 Rajab bak watée nyan, Allah memberi pesan pada Jibril, "Wahai Jibril, jemput Muhammad pada malam ini juga, dalam detik ini juga." Kenapa? Karena pada malam hari ini, wahai Jibril, lôn akan lôn jok bak Muhammad hadiah terindah yang tidak pernah lôn berikan kepada ureuëng nyang laén, hadiah termahal nyang hana pernah lôn jok hadiah nyoe kepada siapa pun. Tapi, wahai Jibril, aku telah berjanji pada diriku sendiri, ini akan aku berikan untuk Muhammad dan kepada umat-umat yang setia dengan Muhammad, yang tidak menjadikan diri mereka pengkhianat terhadap agamaku, dan mereka tidak mau mengkotak-katik yang namanya Islam. Dalam Al-Quran, Allah Taala neupeugah, peue neupeugah lé Allah Taala, yang bahwa tidak akan pernah terjadi. Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila dalam Al-Quran. Bék reuncana geutanyoe tajak seumike kiban cara tajak ubah program Allah. Nyoe hana barang. Sigohlom pungo ka jeuet piôh, bék lé seumike tanyan. Karena lagée program-program lewat nyoe, program untuk menghilangkan kemiskinan, memang awak peugah haba, kiban program ilée. Peugét kanun ingin menghilangkan kemiskinan. Boh hai Teungku, meunyoe pakat peugadôh gasien, kan pakat peugadôh ayat Allah. Pane mungken nyan? Na program-program lawét nyoe, nyang teungoh geupeugah-peugah lé ureuëng, nyan hana geuthée nyang ka geupeugah nyan. Nyai gobnyan leubeh gasien bak ureuëng teungoh geupeugah hana geuthée droe geuh. Gasien putra, gasien gobnyan miskin moral, miskin pemahaman. Untuk mengurangi angka kemiskinan, boleh. Kiban nyang geukheun gasien? Gasien harta, hana jaya dalam dunia, nyan kan gasien ngu. Nyang geukheun gasien nyang kubée buet, Allah Taala hana geuakui tanyoe sebagai hamba. Keupeue kaya raya meunyoe uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka? Keupeue lé geutanyoe kaya luar biasa, konglomerat, udeb geutanyoe milioner, dan geutanyoe punya kekayaan yang serba mewah, semuanya ada, tapi para malaikat tidak pernah kenal siapa dirimu, apa yang akan engkau andalkan setelah engkau berada pada tempat istirahatmu yang terakhir. Silahkan terbang setinggi langit, tapi ingat, tak lama lagi kamu akan menukik di dalam liang lahat. Treun nunggu. Beurangkaban jeuet manyang, geupeutreun tanyoe dalam kubu. Wajéb tamong dalam kuburan sigoe-goe sapo. Dan mandum akan tamong, han jeuet hana tamong. Keucuali ureuëng-ureuëng nyang hana geupeutamong lé Allah. Toh nyang hana geupeutamong? Nyang hana geupeutamong ilée, Nabi Isa mantong udeb. Tapi Nabi Isa nyan wafeuet. Pajan wafeuet Nabi Isa? Setelah selesai pembunuhan Dajjal, dalam kisah, dalam kitab nyoe juga na geupeugah Tanwirul Qulub, setelah Nabi Isa geupoh dajeue, oleh nyan Nabi Isa beserta Imam Mahdi dan beserta sahabat yang ada pada waktu itu, nyoe óh watée ka mata uroe ineuk teubiet barat, nyan ka detik-detik terakhir dunia ini akan dihancurkan. Lheueh treun dajeue, trok dajeue bak Masjid Palestina, suboh 15 minét sigohlom trok dajeue geutreun Nabi Isa, geujak intat lé Jibril. 15 minét trok Nabi Isa, 15 minét sigohlom trok dajeue, trok Nabi Isa. Begitu trok Nabi Isa di kamat suboh, nyang dong imum inan dalam Masjid Aqsa bak watée nyan. Bak watée nyan pajan? Keu ukeue nyoe. Nyang dong imum limong boh watée. Nyan dajeue ka iwét-wét nalon nyoe, man keudeh gohlom trok. Allah Taala geupeutreun Nabi Isa bertepatan bak beungoh trok dajeue keunan. Lheueh iwét keunoe iwét keudeh, ka abéh iputa donya nyoe, keuneuk lheueh ijak bak Masjid Aqsa. Karena Masjidil Haram hana lewat, Masjid Madinah hana lewat, beudôh dajeue. Meunan nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, sehingga neubukukan lé para alim ulama melalui cerita daripada para sahabat, dajeue berpindah, dia itu ingin menguasai Masjidil Aqsa. Trok dajeue keunan, ban lheueh seumayang. Ban lheueh seumayang suboh. Watée trok Nabi Isa ineuk kamat. Na ureuëng lam seumeujid, geukheun meutuléh lam kitab. Karena ureuëng nyoe geukalon jamé, tari that Nabi Isa. Nyan ôk geumantong basah lagée hi ban lheueh manoe beungoh. Dengan wajah yang bercahaya, tamu yang belum terlihat sebelum-sebelumnya. "Ya akhi, tafaddal alal imamah." Na ureuëng kheun, "Wahai saudara kami, silahkan menjadi imam pada pagi ini." Geujaweueb lé Nabi Isa, "Imamuka, imamuna, imamuka wa imamuna man fi amamaka." Imum lôn ngon imum droeneuh, uroe nyoe nyang dong ikeue jih. Ka keuh geudong jih Imam Mahdi. Lheueh seumayang suboh, ka seuleusai seumayang suboh, na ureuëng thok-thok pintoe i luwa masjid. Su ureuëng thok-thok pintoe. Masjid Aqsa tak ngon uroe nyoe meupintoe jih. Teutôp pintoe nyan. Dan hingga geutreun Nabi Isa nyan sabe seumeujid nyan. Memang ka lagée nyan. Óh watée thok-thok pintoe nyan, ureuëng lam seumeujid peunoh. Ureuëng i likot geubuka pintoe, ban geubuka pintoe, ban geukalon. Makhluk yang paling ditakuti yang mereka sangat menakutinya, kita sendiri. Tanyoe tapeugah-peugah, ya teuh keupada makhluk nyan, Dajjal. Tiba-tiba berdiri di depan masjid, bak pintoe. Paih geubuka pintoe, ban geukalon dajeue, pat geuteupeue dajeue, memang lagée dalam cerita meunan keujadian. Beudôh ureuëng, geusurak ramé-ramé, dajeue ka trok. Geugrob ureuëng u luwa seumeujid teulheueb di jeuneula. Nyang tinggai ureuëng dalam masjid geupeugah 9 droe, na nyang peugah 12 droe. Beudôh Nabi Isa neujak ukeue. Nyan keuh tugaih Nabi Isa phon. Ureuëng laén seutôt Nabi Isa. Óh watée trok Nabi Isa keunan, keunan bak pintoe masjid, ka trok u luwa. Dajeue ineuk tamong, gobnyan keuneuk teubiet. Bak ikalon na ureuëng neuk teubiet nyang hana plueng, ia trét dajeue lhée boh langkah. Langsong peurtanyaan, nyoe bék salah, nyoe bék silap-silap deungoe, bék teuka kupeugah ceurita nyoe ka tuwoe kuata bunoe, hana tuwoe kulom. Ha, nyoe bék lalée neuh. Óh watée Nabi Isa ka neudong ikeue dajeue nan teupeue nyan. Qad tusalli? Ka lheueh ka seumayang? Nam phom? Peurtanyaan Nabi Isa bak dajeue, "Qad tusalli? Adakah engkau telah salat? Ka lheueh ka seumayang?" Ijaweueb lé dajeue, "Qad usalli." Ka lheueh. Nyan Nabi Isa geujak aju jih, ya trée aju-aju. Iteupeue nyan Nabi Isa, nyawöng jih bak ujong ôk. Hana ék ilawan. Dajeue óh watée phon trok ikeunoe, itanyong bak Jibril, "Siapa yang dapat membunuhku?" Geujaweueb lé Jibril, "Isa ibni Maryam. Isalah yang akan membunuhmu." Sigohlom dajeue meurumpok ngon Nabi Isa, nyan jaman ijak-jak. Dan hana ibayang jih, hana geupeugah lé Jibril pat meurumpok jih ngon Nabi Isa. Nyan keuh jeuet nyang seulamat-seulamat bak dajeue meunyoe teukeudi dajeue iteubiet tiba-tiba, nyang seulamat bak dajeue ureuëng hana tinggai-tinggai seumayang. Meunyoe geutanyoe ureuëng tinggai seumayang, si geutanyoe ureuëng ikot phon. Geutanyoe jak phon. Naudzubillah, peusoe-soe keudeh. Geutanyong lé Nabi Isa watée ipeugah ka lheueh kuseumayang, "Liman tusalli?" Kapeugah kah ka lheueh kaseumayang? "Liman tusalli?" Keu soe kaseumayang? Nyan barô iteupeue lé dajeue. Nyan kabit iteupeue, nyoe Nabi Isa. Kareuna itanyong lé dajeue bak Jibril, "Meunyoe memang Isa nyang tukang poh lôn, bagaimana aku bisa mengenal Isa?" Geutanyong lé Jibril, "Pakon mai kah peureulée keuneuk turi jih?" "Hai meunoe kujaga droe ku lah." Geukheun lé Jibril, "Isa, dialah orang pertama yang menanyakan padamu tentang salat lima waktu." Meunyoe ka trok ureuëng teumanyong kah ka lheueh kaseumayang, kah na kaseumayang, meunyoe ka itanyong masalah seumayang kah, nyan keuh nyan Isa. Man saboh donya iwét-wét, ka trok keunoe meulasah blang ijak. Hana soe tanyong ka lheueh seumayang. Meulasah dayah. Nyan meulasah dayah. Meulasah blang, meulasah dayah. Idong tuka-tuka tapi. Hom puoh blang, puoh dayah, hom dayah blang ju. Kareuna ikalon hana soe teumanyong aman ijak. Watée geutanyong ka lheueh kaseumayang, ka ijaweueb, "Keu soe kaseumayang?" Hana iteupeue jaweueb lé. Inan lah beungéh Nabi Isa. "Ya la'in, qad la'anallahu alaika. Wahai para pengkhianat, wahai dajeue terlaknat, kah laknat Allah. Liman tusalli, kapeugah ka lheueh kaseumayang, keu soe kaseumayang? Wa anta tad'u linnasi ajmain. Engkau mendakwahkan bagi semua manusia, engkau adalah Tuhan yang menciptakan segala yang ada. Ya la'in, qad mata fi hadzal waqti. Kamu akan mati pada hari ini." Geucok peudeueng lé Nabi Isa geutak, nyan inan maté. Maté dajeue di Palestina. Lheueh maté dajeue, aman nanggroe siat. Na prang bacut sapat, nyang ka murtad peutobat balek. Nyang tem-tem tobat, nyang hana tobat geuprang keu lé. Islam harus teudong sampai ujong dunia. Sampai mata uroe teubiet rot barat, Islam beuteudong. Ka. Tiba-tiba lheueh nyan, hana treb aman, iteubiet Juj Majuj. Kana tadeungoe tanyoe Jut Majut. Bahkan na dalam lagu Aceh, Jut Majut ikurek gunong ineuk tamong dalam donya. Memang beutôi Jut Majut nyan. Na Jut Majut, na. Teuh bukti na, na geupeugah dalam Al-Quran Jut Majut, na. Pat geupeugah? Lam Quran pih na. Bak pat geupeugah? Bak surat Al-Kahfi. Beurita dalam Al-Quran, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Sesungguhnya Jut Ma'jut itu adalah makhluk yang luar biasa kuat. Dia akan menghancurkan segala peradaban yang ada dalam dunia. Yufsiduna fil ard. Peue tugaih Jut Majut? Jih akan dipanco asoe donya. Karena brok akai, karena Jut Majut ineuk panco donya, watée nyan keuh masa Raja Zalkarnain di ateueh izin Allah deungon cara nyang geupeuron lé Jibril, geucok Jut Majut teungoh teungeut, geukurong dalam lungkiek gunong. Dubural hadid, geugleueng beusoe. Treb-treb teungeut Jut Majut. Nyan ibeudôh éh, barô jak mita amphon. Dub na le seumajoh. Le. Geukurong jih kan le seumajoh. Meunyoe ipajoh ôn kayée geutanyoe nyan, meunyoe keunong lidah Jut Majut, keunong jaroe Jut Majut bak kayée, nyan bak kayée nyan angoh ukeue-ukeue brok, meuracon jaroe jih. Ibeudôh Jut Majut watée ka troe jak jieb ié lam krueng. Kon habéh ié krueng, tho. Nyan ban teu'ueng. Geukheun treuk mufsiduna fil ard. Beudôh Jut Majut, beudôh Jut Majut, lheueh éh inan geukurong. Lheueh geukurong, hana jaga-jaga, tapi hana iteubiet. Pajan iteubiet? Singoh, óh watée ka trok Nabi Isa meunyoe geupeugah dalam Al-Quran, dia itu akan keluar setelah dia mengatakan, "Insya Allah besok pagi gunong nyoe ka tembus." Nyan ka lheueh teubiet lam donya, bak akhé donya singoh, ka na jih u luwa, ipajoh peue nyang na. Hana iteupeue pajoh lé, ijak pajoh binatang. Óh watée ka abéh binatang, ka ineuk pajoh ureuëng. Watée nyan keuh teurancam ureuëng nyang beriman. Peurintah Allah bak Nabi Isa meulalui Jibril, "Cok ureuëng mandum, wahai Isa, pakat ureuëng nyang beriman. Bawa mereka kepada tempat yang aman." Ho lôn mé keunoe. Ajak mereka ke Bukit Tursina. Geucok ureuëng mandum geupeuék ateueh Bukit Tursina. Pat Bukit Tursina nyan? Nyan keuh bukét nyang tanyoe deungoe, nyang teumpat geumunajah Nabi Musa baroe jih. Nyan nyang ka geutuléh-tuléh lam Quran, Teungku, nyan ata kon ata sulet. Tanyoe nyoe ureuëng beriman. Maka setelah kita paham dengan jalur cerita bacut-bacut, taci kait-kaitkan dengan kehidupan geutanyoe dan masa yang tengah geutanyoe hadapi. Bagaimana generasi kita pada masa yang akan datang? Singoh kiban hi aneuk geutanyoe, lusa kiban hi keluarga geutanyoe. Artinya, bagaimana hubungan geutanyoe dengan Allah, bagaimana hubungan geutanyoe dengan agama Allah. Nyoe, Teungku, nyang payah geuyue pareksa. Kon harta geuyue pareksa. Masalah kekayaan dalam dunia itu pemberian semata-mata. Sebentar ada, sebentar lagi akan menghilang. Masalah kehidupan dalam dunia, bék taseumike panyang-panyang that, sehingga rusak ibadat kepada Allah. Program tanyoe tajak lam donya nyoe tajak ibadat, kon tajak hareuka, Teungku. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Geupeuna geutanyoe lé Allah Taala lam donya nyoe. Semoga geutanyoe tatem ibadat. Jangan karena duniamu sehingga hilang akhiratmu. Jangan karena duniamu sehingga hancur agamamu. Bak tapicrok-picrok donya gadôh agama dan Teungku hana geuyue. Sabab nyang seulamat, ingat, ureuëng nyang seulamat uroe kiamat, ureuëng nyang ék peuseulamat agama. Ureuëng nyang seulamat dalam alam barzakh adalah manusia nyang sah seulamat iman óh watée maté. Nyan hana tuka-tuka. Ka. Óh watée Jut Majut hana lé iteupeue pajoh, ureuëng pih hana lé. Ipajoh binatang, nyang binatang nyang ipajoh nyan itiek aju tuleueng inan. Tiba-tiba trok keurimeue dum ijak pajoh itoh peue. Nyan peue nyan jeuet keu ulat. Nyan keuh ulat nyan tukang poh Jut Majut geupeugah. Óh watée Jut Majut ka lewat troh teungeut. Nyan teuh éh hana ithée iteubiet ulat. Iteubiet ulat dari tuleueng-tuleueng nyan, ilôb lam idong, ilôb lam punyueng. Gatai punyueng, gatai idong, ineuk suet hai idong, keuneulheueh buet. Imeupoh-poh sabe keudroe-droe, imeupeudaleh-peudaleh. Kiban teuga Jut Majut, "La yaqtuluna alaikum, la yaqtuluna alal insan," hana meusidroe ureuëng pih nyang mampu yuqatiluhum, membunuh para Jut Majut. Kiban si maté, maté droe keudroe, itumpôh sabe keudroe-droe. Lheueh maté Jut Majut, Iteubiet kheb meusaboh donya. Bangke jut majut meuulat meulanoh-lanoh. Meugapah-gapah, kheb that-that. Ka teusakiti ureuëng nyang na ideh di ateueh pucok-pucok bukét Tursina, di ateueh puncak bukét. Watée nyan geumeudoa lé Nabi Isa, "Ya Allah, neupeutreun ujeuen." Itreun lah ujeuen. Nyan lheueh khueng meulimpah treb, treun ujeuen uroe nyan treb itôh ujeuen, raya ujeuen. Nyan keuh ie banjir nyang geupeutreun lé Allah. Ie ujeuen nyang geupeutreun lé Allah jeuet keu banjir, diangkot tuleueng jut majut sampai gadôh gleh lah bumoe daripada bangke jut majut. Treun dari sinan meuninggai wafeuet Imam Mahdi. Cok Imam Mahdi lheueh seumayang peugaphan, lheueh seumanoe, peugaphan seumayang, geutanom Imam Mahdi di Palestina, di Masjidil Aqsa. Beudôh Nabi Isa lakée idin, jak u Madinah, jak u Meukah, jak u Madinah. Dalam kisah, Nabi Isa barô geumeukeuluwarga. Geumeukeuluwarga Nabi Isa ngon ureuëng Madinah, kon ngon awak Bireuen. Hana peue ni apreh geutreungayang. Ha, meunyoe dalam kisah meunan geupeugah, na keuturonan neuh. Artinya na nyang peugah, na aneuk miet keu Nabi Isa, sempat na aneuk miet. Nyan nyang cerita tho, padahai keujadian gohlom. Rasulullah lah yang berbicara. Nabi Muhammad peugah. Nabi ka lheueh geugamba sampai ngon trok kiamat. Nyang keujeuet ka leungkap Islam nyoe. Bék takotak katik lé geutanyoe. Lheueh wafeuet Nabi Isa, lheueh nyan haru-hara donya nyoe. Iteubiet lah dabbah nyang geupeugah ipeugah binatang, haba binatang ipeugah haba. Iyue ibadat keupada Allah Taala. Lheueh nyan peue keujadian, ureuëng lagée thot, nyang meuiman-meuiman, nyang hana meuiman ka keuh hana. Dan hana nyang seulamat bak watée nyan. Cara geupeuseulamat lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang beriman geupeumeuninggai lé Allah seucara seureuntak. Geupeutreun angén lupie, rihun bardah geukheun. Angén nyang sangat dingin, angén salju. Itamong angén nyan geupeutreun angén teungoh malam, ho itamong angén nyan khusus lam rumoh ureuëng na iman. Nyan itamong angén nyan u dalam, nyan geutu'oh seutel keudroe di Allah na malaikat nyang jak intat, beudôh angén tamong lam rumoh-rumoh ureuëng meuiman, singoh beungoh ureuëng beriman seureuntak mandum meuninggai. Pakon geupeumeuninggai meunan lé Allah Taala? Supaya jangan terasa kematian. Nyan malam nyan, soe nyang tinggai iman dalam até, maté mandum. Kiban hi rihun bardah nyan, gohlom geupeutreun lé Allah ngon. Nyata nyan geupeutreun sigoe treuk, ôn treuk óh watée lheueh iteubiet dabbah, ka lheueh wafeuet Nabi-nabi Isa. Angén nyan na peureunah geupeutreun lé Allah jameun dalam kisah óh watée maté keuluwarga Fir'aun. Watée Fir'aun dipoh aneuk miet dum, na peureunah Allah Taala geukirém angén nyan bak masa Nabi Musa, geupeurintahkan lé Allah bak Nabi Musa meulalui malaikat Jibril, "Wahai Musa, berikan berita kepada umatmu, nanti malam kita lockdown." Ha, bahasa laén nyoe lockdown, nah. Peugah lé awak nyoe, lockdown nyoe, lockdown jih. Pike lam peugét lockdown phon lam donya nyoe nan teuh. Nabi Musa peugét lockdown phon bék bangai. Bék dawa tanyoe hana pat-pat. Isolasi mandiri. Nya lam rumoh malam nyan hana teubiet. Kheun Nabi Musa, kareuna geupeurunoe lé Jibril, nyoe ureuëng droen mandum, rumoh tanyoe mulai eunteuk malam bék na nyang teuhah. Jeuneula bék na nyang teuhah. Jangan ada rongga yang terbuka. Karena eunteuk malam Allah Taala akan neupeutreun cobaan bacut, bék keunong tanyoe. Kiban cara, ubena ruhueng-ruhueng bintéh rumoh tanyoe, dhoe mandum eunteuk malam. Sabab angén nyan akan ditamong rata ruhueng ilop mandum. Jadi bak Fir'aun hana soe bithée. Teutiek-tiek keuluwarga Fir'aun, aneuk Fir'aun, keuluwarga Fir'aun nyang cék-cék nyan meuninggai mandum. Kreueh jantong, kreueh utak, hana berfungsinya denyut nadi karena terlalu dingin. Singoh geubri sigoe treuk. Nyan lheueh meuninggai ureuëng meuiman, barô teungku iteubiet mata uroe rot arah barat. Lheueh nyan, nyan ka kiamat. Ka sigohlom trok teukeunan. Sigohlom keujadian keunan. Itanyoe dalam seumayang na doa nyang geuyue doa. Doa peue? Allahumma inni na'udzubika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Dan nyan doa nyan Rasulullah neupeurunoe untuk para sahabat. Óh watée Allah neujok keuputusan bak malaikat Jibril, jak jeumput Nabi Muhammad, tapeugah singkat, ka jadeh Nabi geuteurimong seumayang. Óh watée Allah Taala, óh watée Nabi tanyoe meurumpok deungon Allah, di saat Nabi bermunajah, kalimat yang paling mulia Allah Taala ucapkan untuk Baginda Muhammad, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Neusambong lé Nabi secara spontan. Neuduek Rasulullah neumeuduek. Terharunya Rasulullah. Nabi hana tuwoe neuh. Keusoe hana tuwoe? Hana tuwoe keu ureuëng laén. Inilah sempurnanya akhlak Rasulullah. Nabi kan teuka geuteumpok lagée meunan, na meudeh nyan hai meurumpok langsong ngon Allah Taala. Itanyoe teupeulami dan matuan dan taduri. Nyan nyang pura-pura. Rasulullah meurumpok deungon Allah han tuwoe geuh nyan. Watée Allah Taala neukheun, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Peue neuseuôt lé Nabi? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Dua boh doa nyoe. Kalimat kalam Allah nyang neujok keu Rasulullah, pengakuan Allah kepada Baginda Muhammad, dan doa Rasulullah langsung di hadapan Allah, langsung di hadapan Allah. Nyoe teuka hadapan ben bagi muka keu, nyoe salah lom treuk. Allah Taala hana keu, karena Allah Taala kan zat. Man pakon sineuk peugah muka keu biya, boh kiban sikeuneuk peugah. Bék silap neuh. Antre ka na peugah Abiya geupeugah Allah Taala meukeue-keue ngon Nabi Muhammad, berarti Allah Taala na keue, na keue, na likot. Na pulan, na pulen. Nyan kon lôn tukang peutupat, na batin. Ék beuet lom. Ka lheueh penghormatan dah. Ka lheueh. Na payah penghormatan dah. Ka payah dah hormat beda wah. Na payah penghormatan lom jiboh. Ha, mi hana ka jeuet berarti kampung. Ha, hai mi nyang hormat, ku hormat tiga-tiga ku jak gampông droeneuh. Ha, hai habéh watée keu penghormatan nyang meupuwatan. Nyang tanyoe si bangsa-bangsa teuhormat mandum. Ha, ka, antre tahormat di ka taneuk treun. Na penghormatan nyan insya Allah jiboh bai lôn woe. Óh watée Nabi ka lheueh neukheun doa nyan, doa nyan dudoe rhot keu doa seumayang tanyoe. Iduek bak doa tahiyat. Nyang lôn keuneuk peugah nan teupeue mak, ureuëng hana seumayang, hamba-hamba nyang peugah droe meuiman, hamba-hamba nyang peugah droe Islam, tapi hana pernah hadir geutanyoe untuk taseumayang. Islam tapeugét mantong na dalam pengakuan, tapi sembahyang hana pernah na kejadian dalam udeb geutanyoe. Yang perlu dipertanyakan, Islammu itu sudah pada posisi mana? Keupeue tanyoe tapeugah droe Islam, padahai sembahyang hana lé na bak geutanyoe? Nabi neukheun, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda ureuëng kafé ngon Islam bak sembahyang. Lôn ulang sigoe treuk. Beda kafé ngon Islam bak sembahyang limong watée. Kafé hana seumayang, ureuëng Islam geuseumayang. Ma ilôn hana kuseumayang Abiya bagi, ilôn hana kukheun keu droeneuh. Nyang lôn baca saat nyoe hadis. Nabi neupeugah, watée geutanyong, "Di mana perbedaan antara kafir dan muslim?" Nabi neupeugah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafé ngon Islam, beda Islam ngon kafé bak seumayang. Laén teungku hana beda, na bacut-bacut sapo. Tapeugah tanyoe na tapuasa, Yahudi na si puasa. Yahudi bak 10 Muharram ipuasa jih. Isyukuri nikmat, glah nek i jameun até ipicrok lé Fir'aun. Tapeugah tanyoe na tameuseudeukah, lé awaknyan na si peugét infak, artinya ada uang sosial, na péng nyoe, na péng jih, macam tu. Tetapi yang nampak daripada keislaman geutanyoe adalah sembahyang. Makanya, peugah droe Islam mudah, tapi untuk peusah Islam payah nggu. Nabi nyang peugah, "Buniyal Islam ala khamsin." Siapapun kamu boleh menjadi orang Islam. Tidak ada pemaksaan. Kalau ada keinginan, silahkan. Tapi jangan macam-macam. Kalau kamu benar menjadikan dirimu muslim, maka Islam itu ada karena ada lima unsur yang mesti kamu cipta dalam kehidupanmu. Kalau lima ini hilang, maka hilanglah Islam pada dirimu. Cuman meunyoe na tinggai nama tu. Nabi neupeugah, "Buniyal Islam ala khamsin." Islam ada karena lima perkara. Meunyoe tapeugah contoh lagée nyoe mak keunoe leungieng. Kiban hi Islam nyan limong macam, na limong unsur. Nyoe lagée peudiyong nyoe, nyoe contoh logika. Pakon na peudiyong nyoe? Karena na limong macam benda. Na taméh A, na taméh B, na taméh C, na taméh D. Pat iduek taméh nyoe? Ateueh tanoh. Buniyal Islam ala khamsin. Islam ada karena lima perkara. Toh limong perkara? Syahadatu alla ilaha illallah. Syahadatu alla ilaha illallah itu tertanam di dalam jiwa geutanyoe. Meuucap dua kalimah syahadat. Meunyoe taumpama lagée peudiyong nyoe, tanoh. Nyoe tanoh nyang sare, tanoh nyang kreueh. Hanjeuet lampôh gob ngu. Nyang keujeuet dalam kitab geutuléh, "Man qallada fi tauhidi, imanuhu lam yakhlu min tardidi." Orang yang ikut-ikutan dengan perkara tauhid, imannya selalu tergoyangkan. Karena peudong lampôh, peudong bangunan lam lampôh gob. Hanjeuet lampôh sewa, beu tanoh pribadi. Hanjeuet iman seutat-seutat gob, beu iman dengan keyakinan sendiri, yaitu dengan cara tajak beuet. Ka. Meunyoe tapeugah bak peudiyong nyoe, nyan seumayang. Seumbahyang, jakeuet, puasa, haji. Hanjeuet tuka. Lagée meutuléh ju. Nyan ukuran keupeunténg jih lagée meutuléh. Lheueh meuucap dua kalimah syahadat, berarti tanyoe ka sah ureuëng Islam. Meunyoe tanyoe ka lheueh tameuucap dua kalimah syahadat, tanyoe ureuëng Islam. Tugas pertama yang ada di atas pundak orang Islam, laki dan perempuan, selama dia masih waras berakal, adalah salat lima waktu. Aqimi salah. Ka lheueh meuucap dua kalimah syahadat, ka. Peue tugaih lôn meunyoe lôn ka beriman? Tugasmu adalah mendirikan. Aqimi salah. Peue makna aqimi salah? Seumbahyanglah lagée geuyue lé Allah. Seumbahyanglah lagée geuyue lé Nabi. Peue makna aqimi salah? Sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah kalian semuanya sebagaimana kalian melihat aku salat. Kiban seumayang Nabi, geutanyoe hana tangieng. Na hadis, na ulama nyang tukang bri thée. Seumbahyang nyang geumaksud beuteururus seumayang, beuteurjaga seumayang lagée aturan. Artinya, salatlah kamu, baca olehmu dalam salatmu sebagaimana yang dibaca oleh Baginda Muhammad. Peue nyang neubaca lé Nabi? Doa iftitah. Geutanyoe biasa doa iftitah takubah. Doa iftitah nyan nyang peurunoe Nabi teuntang Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Neupike nyan doa pura-pura, Teungku. Jibril nyang peurunoe Rasulullah. Watée seumayang phon, lheueh treun beurmunajat, woe Rasulullah keunoe, Allah Taala ka lheueh neubi wanti-wanti, "Muhammad, jaminan syafaat nanti pada hari kiamat, salah satu jaminan yang mesti dijaga lé umat gata adalah sembahyang." Nyang keujeuet beurangkasoe tanyoe umat Nabi Muhammad na jatah meurumpok syafaat Nabi Muhammad. Tapi na syarat. Tanyoe umat Nabi Muhammad, malam nyoe tasanton aneuk yatim, na tameuseudeukah untuk fakir miskin lain sebagainya, tanyoe na tameuseulaweuet. Ék jadeh tanyoe meurumpok syafaat Nabi? Na syarat. Peue syarat? Nyang peurtama, até maté beuseulamat iman. Karena neupeugah lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Nyan saboh. Syarat peurtama, watée maté beuseulamat iman. Nyan uroe kiamat, barô na jatah tanyoe meurumpok syafaat Nabi. Nyang keudua, syarat meurumpok syafaat Nabi, bék tinggai seumayang. Nyoe keupada adik-adik, para pemuda, mak-mak lôn, ayah-ayah mandum, nyang ka neutem peudong jamaah limong boh watée. Leubeh-leubeh droen ka neumulai peudong jamaah suboh seucara seurentak. Pertahankan ini perbuatan. Bila geutanyoe taneuk mulai kehidupan nyang cemerlang, kalau kita ingin hidup selesai dalam dunia nyoe, artinya tidak ada hambatan, mulailah pagimu dengan salat subuh, lebih-lebih berjamaah. Nyoe bak tapeutheun teungku hék. Beusiap nyoe. Leubeh-leubeh dalam sembahyang nyan na doa iftitah. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Di sinan pengakuan geutanyoe. Kheun Imam Ghazali, "Jangan buat diri kalian pengkhianat." Kiban makna pengkhianat? Lheueh kabaca, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Dalam sembahyang sendiri, idroe keutingat keu ho laén. Lam Quran geupeugah, "Fawailul lil musallin." Ureuëng seumahyang hana khusyuk. "Alladzina hum an salatihim sahun." Ureuëng tuwoe-tuwoe ingat ngon seumayang. Lalée lam seumayang. Nyan tamong nuraka wailun nunggu singoh. Ka taseumayang hana khusyuk nuraka preh nunggu. Pulom. Meunyoe meunan hana jan kuat seumayang. Takheun deh. Meunyoe peugah beukhusyuk meunan ka gah hana kuseumayang lé droe, kusabab kuseumayang that nuraka cit. Jeuet ngu. Meunyoe teukeudi lagée nyan neucok keusimpulan, teubiet lam nuraka wailun tamong lam nuraka laén. Nuraka teuh, nuraka sakar. "Ma salakakum fi sakar?" Uroe kiamat na manusia tinggai dalam nuraka sakar. Sibrok-brok Fir'aun, sipaléh-paléh Namrud, seujahat-jahat Karun, dan sekurang-kurang ajarnya orang-orang yang melawan agama. Tak ada orang yang ditempatkan dalam neraka sakar. Hanya orang-orang tertentulah yang tamong dalam neraka sakar. Malik Zabaniyah teukeujot keu? Nyan lagée intat ubena rombongan-rombongan nyang tamong dalam nuraka. Salah saboh rombongan nyang geuintat, nyan keuh ureuëng geuintat lam nuraka sakar. Watée trok bak pintoe nuraka sakar, gohlom teuhah nuraka nyan. Mantong hana gunci bak gobnyan. Sigohlom geupeutamong geutanyong lé malaikat. Dan beurita nyan na dalam Al-Quran. "Ma salakakum fi sakar?" Hai manusia, Fir'aun, Namrud, para penjahat-penjahat iman, mereka tidak pernah masuk dalam neraka ini. Apa salah kalian? Geutanyong lé ureuëng nyang keuneuk tamong, "Pakon teuma nuraka sakar nyoe? Meunyoe Fir'aun hana jitamong keunoe, pakon teuma? Peue na masalah lam nuraka nyoe?" Geupeugah lé Malik Zabaniyah, "Lôn nyang tukang peugét, Allah Taala nyang yue. Lôn nyang tukang kontrol, Allah Taala nyang bri peurintah. Hana azab nyang paleng dahsyat keucuali geukeubah lé Allah Taala dalam nuraka sakar. Ma salakakum fi sakar? Apa gerangan dikau beurada dalam nuraka sakar? Apa keusalahan kalian?" Ijaweueb lé awak neuk tamong lam nuraka nyan, "Naudzubillah, bék roh tanyoe dan keuluwarga tanyoe. Walam naku minal musallin." Hai malaikat, kamoe jameun, "Walam naku minal musallin." Geuteurjeumah lé Rasulullah, "Walam nakun fid dunya minal musallin." Kamoe jameun dalam dunia hana kamoe seumayang. Geuseuôt lé Malik Zabaniyah, "Meunyoe nyan salah kah, wajar, Iblih hana tinggai inoe." Na ureuëng, na makhluk nyang leubeh paléh bak Iblih? Nyang ka tateupeue lé geutanyoe seulama tabeuet-beuet na? Na tateupeue? Na nyang paleng brok makhluk Allah Taala seulaén Iblih? Na apa na? Na cuba. Hana, berarti Iblih paleng brok kah? Kon. Na lom di ateueh Iblih, leubeh paléh bak Iblih. Tapi buet Iblih. Dudoe ka malém aneuk murit, ka tinggai Iblih iyup. Soe? Ureuëng hana seumayang. Pakon ureuëng seumayang leubeh parah bak Iblih? Brok Iblih, han item sujud keu Nabi Adam. Paléh awak hana seumayang, hana sujud keu Allah, soe brat? Brat ureuëng hana seumayang. Ilôn tugaih peugah angku, nyan meungieng-ngieng sabe keudroe-droe neuh. Ha, nang keuling-keuling ju, nyang keukah geupeugah, ikah saban sigangke. Meunan ju. Ha, jadi tamusyawarah sabe keudroe-droe nyang bék dawa. "Walam naku minal musallin." Neupeuingat lé Allah, "Muhammad, syafaat nyan na beuh. Meunyoe ka tajok syafaat gata, lôn sayang keu gata, lôn jamin gata bebas daripada neraka. Manusia yang mendapati syafaatmu Muhammad, maka dia bebas daripada neraka." Tapi na syarat Muhammad. Peue syarat, ya Allah? Peugah bak awak nyoe bék sampai hana seumayang. Ureuëng hana seumayang, adak ipeugah droe Islam beriman, lôn hana kupeucaya. Aku melihat dia salat ataupun tidak. Ureuëng nyang seutia lam donya nyoe teungku ureuëng seumayang. Ureuëng hana seumayang, nyan hana seutia. Jangankan geutanyoe sabe-sabe manusia, Allah item keubah, kiban tamusyawarah. Nyang keujeuet meunyoe taduek rapat ngon anggota tan seumayang, nyan putôh rapat kon iteubiet asoe rapat, peue cit ngon teunak teungku imum. Kheun kengkeung teumeunak aju, kheun barang-barang kapu habéh rapat kareuna han ék lé teumeuseu. Hana peue tamusyawarah ngon ureuëng hana teudong seumayang. Ureuëng ka geuseumayang mantong meumasalah deungon nuraka, Nabi neuteurjeumah, "Alladzina hum an salatihim sahun." Peue makna jih? "Alladzi yuakhiru salatihim ila akhiri waqtih." Ureuëng nyang tamong dalam nuraka wailun adalah ureuëng seumayang. Seumbahyang pakiban sampai tamong dalam nuraka wailun? Peue hana seb rakaat ataupun geubalek kiblat, adakala pakiban? Meunyoe neupeugah dalam Al-Quran, "Alladzina hum an salatihim sahun." Meunyoe neupeugah lé Nabi, watée geutanyong lé ureuëng kiban makna, "Alladzina hum an salatihim sahun," di antara makna jih nyang neuteurjeumah lé Rasulullah, "Alladzi yuakhiru salatihim ila akhiri waqtih." Ureuëng seumbahyang tamong lam nuraka wailun adalah ureuëng geuseumayang hana teupat watée. Seumbahyang luho poh 1, geuseumayang igat nyan poh 4 sigoe ngon asa. Nyan ipreh lé nuraka wailun. Seumbahyang asa poh 4, kareuna gabuek geuh bak kidée, geuseumayang sigoe ngon meugreb. Teungoh geupeuseb lagot bacut treuk. Silahkan. Tidak mengapa. Nuraka sudah menanti orang-orang seperti demikian. Kon ureuëng seumbahyang modern nyan tok nyang tamong dalam nuraka wailun. Nuraka wailun ramé that penghuni. Artinya banyak judul, banyak kelompok yang akan tinggal dalam nuraka wailun. Untuk lebih jelas, Jibril geupeugah bak Nabi, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Watée Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Wahai Jibril, bagaimana ciri-ciri ureuëng nyang tamong dalam nuraka wailun?" Geujaweueb lé Jibril, "Alladzina amanu billah." Mereka yang masuk dalam neraka wailun adalah orang-orang yang beriman kepada Allah. Teukeujot geuh Rasulullah, "Hai meunyoe gobnyan beriman, pakon tamong dalam nuraka?" Geujaweueb lom lé Jibril, "Walam yuqda biqadaillah." Dia beriman kepada Allah, tetapi kesalahan mereka bukan pada imannya. Kesalahan mereka, setelah beriman, mereka tidak mau menunaikan perintah Allah. Nyoe le that judul nunggu. Meunyoe nyan surah geupeugah lé Jibril, droe ku ya ku. Nyan tunggu. Allah Taala geuyue hormat ma ngon yah. Allah ka jaga aneuk, jaga peurumoh. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe, jaga keuluwarga, bék rhot lam nuraka. Seudangkan geutanyoe tapeugah meuiman ngon Allah, sampai ngon malam nyoe, sampai ngon minét nyoe, aneuk tanyoe nyang ka rayeuk, tateupeue hana seumayang, gohlom kon geutanyoe lalée daripada teguran Allah. Meunyoe ka jeuet keu ma, ka jeuet keu yah, na tugaih amanah Allah. Aneuk-aneuk tanyoe, tapi aneuk nyan hamba Allah. Allah geupeugah meulalui Nabi Muhammad, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Mandum aneuk manyak nyang lahé, mandum ureuëng nyang lahé donya, hana aneuk nyang mé desya. Allah geupeulahé tanyoe mandum tanpa desya. Teutapi watée tanyoe ka treb tinggai dalam dunia, tinggai sajan ma, tinggai sajan yah. Kareuna ma ngon yah hana geupeuturi iman dan Islam, hana geupeuturi agama bak aneuk, akhirnya aneuk nyan berdosa. Allah geuancam, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kupeulahé kah dalam Islam, maté keuh beu dalam Islam beuh. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keuh ilée keucuali dalam Islam. Bék ilée tamaté tajak éh lam lampôh jeurat. Bék ilée hawa tajak éh dalam liang lahat. Meunyoe geutanyoe gohlom tajamin droe maté dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Usaha jangan menentang dengan iman. Kiban cara tapeuseulamat iman? Lakukan apa yang ada dalam Islam. Ka jeulaih? Tanyoe geupeurintah lé Allah beumaté dalam Islam. Kiban cara ngat maté tanyoe dalam Islam? Beuseulamat iman. Kiban cara iman nyan ngat seulamat? Peuseulamat Islam gu. Meunyoe tanyoe taganggu Islam, artinya han tatem ikuti aturan Islam, han tatem jadikan Islam sebagai solusi kehidupan, jangan pernah mengimpikan maté geutanyoe dalam iman. Nauzubillah min dzalik. Kop le masalah gu. Ara'aita alladzi yukadzibu biddin, ka keunong ata that lom. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Allah geuyue tulông aneuk yatim. Allah geuyue santôn aneuk yatim. Allah geuyue lindong ureuëng gasien. Tanyoe tapeulikot. Tapeugah droe meuiman, awaknyan tapeulikot. Nyan geukheun meuiman bak babah, tapi wa lam yuqda biqadaillah. Kita tidak mau mengindahkan perintah Allah. Kita tidak mau menjalani apa yang dilarang oleh Allah. Ancaman teungku nuraka wailun deungoe. Droeneuh ureuëng inong na lakoe neuh mantong, neulawan lakoe nuraka wailun, adak neuseumayang cula jeulo neuh. Droeneuh ureueng agam, neutiek-tiek boh peurumoh neuh, neupeuweueh-peuweueh peurumoh neuh, neukhianati peurumoh neuh. Peue teuma neukhianati, neukhianati agama. Nyoe droeneuh ureueng inong tapeugah khianati, taju tingat neuh, nyan cok, meukawen lom. Nyoe droeneuh nyang geukheun pengkhianat lakoe, lakoe pengkhianat, tok lakoe meukawen dua. Keunan jumbayang, teukan nyan ngu. Ureueng agam jeuet meukawen peuet boh, tapi nyang gét bang, bèk. Bèk neumeukawen le-le that. Meusaboh teungku han ék tajaga. Han ék tapeuadé agama Allah Taala di ateueh sidroe ureueng inong, apalagi le-le boh. Meupeurumoh nyang kana nyoe hana ibeudôh saboh, belom tatamah dua boh treuk. Jrat teuh. Teuma meunyoe teukeudi ka neuh, ka neuneuk tamah, hana peue-peue. Nyan hak droen dan na idin dalam agama. Dan droen cupo bèk neutham. Meunyoe neutham, droen tamong nuraka wailun, karena neulawan peurintah Allah. Allah Taala ka lheueh geupeugah, jeuet meukawen ureueng agam peuet boh. Neupeugah droen neuci meukawen. Neuci. Ha. Bak na ancam lom, neuci. Pakon mam nyang kuci, meunyoe teukeudi neumeukawen sigoe treuk, saboh treuk, kugrob lam mon. Bèk cupo, ticak meuti. Peue na grob lam mon? Bah meunan ni keudéh. Walam yuqda biqadaillah, jangan khianati amanah Allah. Nyoe meunyoe tapeugah mandum-mandum beugét that trang teungku hana abéh. Jadi nyan neutimang-timang, neuci timang-timang keudroe teuh. Tanyoe na akal pikeran, tanyoe na ileuem, na akal geubri lé Allah. Nyan dub nyang ka tateupeue lé geutanyoe, nyang ka tapeugah droe ureueng beriman. Adakah sudah sesuai pengakuan geutanyoe, tanyoe tameuiman ngon Allah? Ka abéh tapeubuet nyang geuyue lé Allah? Meunyoe nyang geuyue lé Allah Taala mantong tatiek-tiek boh, Jibril ka lheueh geupeugah bak Nabi, "Walam yuqda biqadaillah." Orang-orang yang tak mengindahkan perintah Allah, orang-orang yang tak mau menjalankan aturan Allah, orang itu walaupun beriman, ada jatah tinggal dalam neraka wailun. Nyan nyang keudua. Nyang keudua, ureueng hana meurumpok syafaat Nabi, ureueng hana seumayang. Karena Allah Taala ka geupeugah, "Nyang hana seumayang hana keunong Muhammad." Nabi ban trok keunoe, beungoh nyan laju Nabi lheueh neupeugah, "Etna peurjalanan beuklam ka seuleusai." Allah Taala neupeusan bak lôn. Geupeugah lé Rasulullah, "Peue? Bak lôn na geubri izin untuk memberi syafaat." Man na syafaat Nabi uroe kiamat? Na, teungku. Na meutuléh bak surat Ad-Duha. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, ci bantu ju soe nyang galak gata. Muhammad, ci tulông soe nyang hawa gata. Muhammad, silahkan engkau beri apapun yang engkau sukai kepada orang yang engkau cintai. Rabbuka fatarda. Lôn Tuhan gata Muhammad, lôn peuidin uroe nyoe, kiban galak gata. Tapi Muhammad, mantong na syarat. Syarat berlaku, bèk sampai tatulông lé gata hamba nyang lawan lôn. Gét, ya Allah. Sehingga Nabi neupeugah, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Syafaat lôn akan lôn jok bacut-bacut sapo. Akan geubri idin lé Allah. Lôn geubri hak untuk lôn tulông hamba-hamba Allah umat lôn. Tapi Allah geutham lôn. Peue geutham, ya Rasulullah? Han geubri bantu ureueng hana seumayang. Man pakiban, ya Rasulullah? Supaya bèk salah lôn, maka uroe nyoe lôn peutrang. "Man tarakati sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong umat lôn nyang hana seumayang limong watèe. Beurangkasoe mantong umat lôn nyang disengaja-sengaja tinggai seumayang limong watèe. Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn, ateueh nama Muhammad, Rasul Allah, Habib Allah, Allah neularang lôn untuk bantu ureueng hana seumayang. Makanya uroe nyoe kupeugah pengumuman, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Aku tidak bertanggung jawab kepada manusia yang tak melakukan salat lima waktu. Nyoe malam nyoe tanyoe tapeugah memperingati Maulid. Tanyoe berarti taakui lahé Nabi Muhammad dan Nabi ka lheueh geupeulahé aturan Allah. Di antara aturan Allah wajéb seumayang limong watèe. Ureueng hana seumayang han geutueng lé Allah, han geutueng lé Rasulullah. Barô nyoe tanyoe tapeugah Maulid Nabi dan nyoe lagèe tapeubuet. Nyoe lagèe tapeuingat Maulid Nabi. Meunan taingat keudroe teuh. Peue teuma nyang payah taingat malam nyoe? Jadèh tanyoe ureueng nyang peumulia Rasulullah, meunyoe geutanyoe rôh dalam kawan ureueng nyang hana peulikot peurintah Nabi Muhammad. Lahé seumayang ngon gara-gara lahé Nabi Muhammad. Idroe neupeugah droe umat Nabi Muhammad, man saboh rumoh neuh umat Nabi Muhammad. Tapi meusidroe hana seumayang. Nyan nyang beutôi, droeneuh hana kui na trok Nabi Muhammad. Meunyoe neupatéh Nabi Muhammad nyan nabi teuh, kan ka taseumayang mandum. Jeuet meunan kupeugah. Hai kadang han jeuet treuk. Adak han jeuet pih kupeugah. Bék tasöm-söm nunggu. Peugah lagée na-na ju ngat tateuoh cok keusimpulan. Adak ngat meuri-meuri tanyoe, ngat meuri droe teuh. Kan tajak peumeuri gob. Ureuëng hana seumayang teungku bahaya. Sampai Allah Taala geuyue peugah bak Rasulullah, "La sama fil Islam liman la sholata lah." Hana jaminan keselamatan. Tidak ada pembahagian apapun bagi ureuëng nyang hana seumayang lima watée. Jakeuet tajok keu ureuëng hana seumayang jeuet? Jeuet. Ék sah tajok jakeuet keu ureuëng hana seumayang? Sah. Manyang jeuet keu masalah peue? Tanyoe ureuëng jok jakeuet keu awak hana seumayang desya teuh. Tajok fitrah keu awak hana seumayang desya ngon. Ho nyang peurangkat, neudeungoe beugét. Nyoe dawa bék meudaleh lôn. La sama fil Islam liman la sholata lah. Tidak ada bahagian apapun, tidak ada bantuan apapun bagi ureuëng nyang hana seumayang, geupeugah Nabi. Man jakeuet sah, sah. Man meunyoe sah pakon si hareuem. Oh, nyan meunoe ku, meukleh-meukleh jih sah ngon hareuem. Nyan bandingan jih lagée nyoe, lagée ureuëng seumayang ngon ija cue. Peureulée seumayang beututôp aurat, ija supo hana urusan. Nyang penting aurat beututôp, ija beugleh. Masalah gobnyan geucue ija gob, tanggong jaweueb keudroe geuh. Seumayang sah, karena aurat ka tutôp. Masalah gobnyan cue-cue, oh, nyan desya laén lom. Mak, abang, teungku-teungku banmandum, tanyoe nyoe ureuëng Islam. Untuk apa iman dan Islam itu masih melekat dalam pengakuan geutanyoe? Kalau seandainya salat saja sudah tidak ada lagi dalam kehidupan geutanyoe, pat arti iduek Islam bak tanyoe meunyoe taseumayang hana? Peue intan teuh keumuliaan tanyoe ureuëng Islam? Pat mulia tanyoe umat Nabi Muhammad meunyoe takhianat Allah ngon Nabi uroe ngon malam? Nyoe uroe nyoe tanyoe malam nyoe tapeukhém Rasulullah, tasanton aneuëk yatim, bahagia keu Rasulullah. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng nyang tulông, nyang santon, nyang tem bimbing, nyang tem tulông, nyang tem jaga peurasaan aneuëk yatim dan fakir miskin, ureuëng droen ka neujaga peurasaan lôn. Aneuëk yatim kon ureuëng hina, ku. Meunyoe tapeuhina aneuëk yatim, tanyoe tapeuhina Rasulillah. Pakon, sigohlom yatim aneuëk miet geutanyoe, awai yatim Nabi Muhammad baroe jih. Aneuëk yatim bukan orang hina, dia orang mulia. Ureuëng-ureuëng nyang ka yatim, nyoe bék susah. Bak geutanyoe na sifeuet Nabi. Teuh sifeuet Nabi, sifeuet yatim nunggu. Sifeuet nyang geupeumulia lé Allah, sifeuet nyang beutôi-beutôi meulekat deungon tuboh Rasulullah. Meunan cit yatim piatu, meunan cit fakir miskin. Maka lé geutanyoe nyang udeb dalam dunia nyoe, peue teuma nyang geutanyoe harapkan? Ingin hidup leubeh, han kan han leubeh-leubeh that. Hana treb bak nyoe teungku tanyoe tawoe bak Allah. Na udeb na maté dalam dunia nyoe. Allah Taala tika lheueh neupeugah, "Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Na maté, Allah Taala lah yang menciptakan kematian. Allah pula yang menciptakan kehidupan. Udeb ngon maté keuputosan Allah. Pakon na udeb, pakon na maté? Nyan jawabannya teungku, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya kita yang masih diberikan kehidupan, yang belum merasakan kematian, masih ada kesempatan maknanya. Engkau masih ada kesempatan untuk terus berlomba mengumpulkan kebajikan-kebaikan. Semoga óh watée tanyoe maté tawoe bak Allah, óh watée geutanyoe ka talop dalam alam barzakh, kita mendapatkan nilai terbaik, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah Taala sedang menciptakan permainan dalam dunia nyoe. Allah Taala sedang menciptakan perlombaan dalam dunia nyoe. Lomba peue? Lomba mengumpulkan kebajikan. Terserah itanyoe dalam kelompok yang mana. Orang kaya, berlombalah sabe-sabe kaya. Para pejabat negara, berlombalah memegang amanah Allah dengan amanah yang ada. Tanyoe gasien, tameulomba sabe-sabe gasien. Ureuëng malém, i teungku, geubeurlomba sabe-sabe teungku. Artinya, teruslah berbagi ilmu. Itanyoe nyang hana sapeue na, teruslah berlomba mengumpulkan melalui kemuliaan-kemuliaan mereka. Nyang bék teungku, untuk meunang geutanyoe tailanya gob, menjegal kawan seiring, menggunting dalam lipatan. Nyoe hana idhin bak Allah. Malam tabeudôh droe teutok seumayang tahajud. Na ngon geutanyoe sampéng teungeut, meutamah tapeulimbot ngat bék ibeudôh, ngat bék le pahala jih. Nyan meusidroe hana tamong. Nyoe hana kuat kugoe ngat le pahala lôn malam nyoe. Pumah neuhan, éh lom tapeugah. Meunyoe han tatem pakat gob bak kebaikan, geutanyoe teungku hana. Nyan geukheun dengki. Dalam Islam perlombaan sehat. Maka tanyoe nyoe teungoh taberlomba, bék salah peugét perlombaan. Nyang geuyue berlomba mengejar, mengumpulkan sebanyak-banyaknya kebaikan untuk akhirat. Maka pandanglah akhiratmu, jangan kau melihat duniamu. Jangan berlomba untuk dunia. Buet nyang paleng hék, Teungku, perlombaan paling melelahkan yang telah tercipta uroe nyoe adalah perlombaan mengejar dunia. Buet paleng hék, buet picrok donya. Hék teutapi crok, trok bak ganih finish, batée jeurat geujok dua aneuk. Kan cukup sakét. Permainan yang paling melelahkan, perlombaan yang paling menyakitkan adalah berlomba mengejar dunia. Kenapa? Karena piala daripada perlombaan adalah kematian. Hék teutapi crok, piala lampôh jeurat. Hana peue tajak lét nyan. Piala lumboi sa, maté. Piala lumboi dua, dawa. Piala lumboi lhée, keucewa. Meusaboh hana mangat meunyoe buet picrok donya. Maka timang-timanglah, akhirat lebih utama dibandingkan dengan dunia. Nyan itanyoe paham dan mengerti. Saboh treuk. Keupeue taseumayang? Keupeue geuyue seumayang geutanyoe lé Allah? Ngat bék rhot lam nuraka, Teungku. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe dan keuluwarga daripada apui nuraka. Kiban cara itanyoe ngat bék rhot lam nuraka? Kiban cara keuluwarga tanyoe bék rhot lam nuraka? Allah neupeugah, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kalian ingin selamat daripada neraka? Ingin, ya Allah. Adakah kalian benar-benar kepingin menyelamatkan diri daripada neraka? Kepingin, ya Allah. Ka lheueh lôn jok cara peuseulamat droe bak nuraka bak Muhammad. Peue atra, ya Allah, nyang neujok bak Nabi kamoe? Seumbahyang. Pakon, ya Allah, neuyue seumayang kamoe? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat lima waktu itu, itulah kekuatan terbesar untuk bebas dirimu, untuk selamat dirimu daripada perbuatan yang dapat mengundang marahku, fahsya wal munkar. Ngon taseumayang, seulamat geutanyoe bak buet brok. Ngon taseumayang, seulamat geutanyoe bak buet nyang desya. Teumasok buet nyang fahsya, kriet, Teungku. Seumayang sabe na, jamaah teupat watée. Ma limong watée teuh na seumayang jamaah. Kriet mantong lagée-lagée sot, nyan hireuen teuh, Teungku. "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Ngon gara-gara taseumayang, gadôh buet brok bak geutanyoe. Di antara buet brok nyang na dalam donya nyoe, kriet. Seumayang na, teutrok céléng pura-pura teungeut. Nyan payah tabeuet keulayi, Teungku. Payah jak tanyong bak teungku, "Hai teungku, idroe kupakon lé, kuseumayang kop Jumat, ku tapi kriet kop brat." Peue atra nyang jeuet keu masalah bak lôn? Nyan na masalah mantong, Teungku. Pat masalah, meunyoe biet neujak peujok droeneuh bak ureuëng nyang muphom, insya Allah na pat geupeuglah droeneuh bak bah nyoe. Karena ileumé agama nyoe untuk menyelesaikan semua masalah. "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kalau kita ingin selamat daripada neraka, jangan tinggalkan sembahyang lima waktu. Peue meudaleh sembahyang deungon neraka? Meudaleh, Teungku. Nyang ipreh lé nuraka, desya. Nyang dipreh lé nuraka, ureuëng lawan Allah Taala. Tiada perlawanan yang paling besar adalah melawan dengan cara tidak salat. Man pakon ilée beu-o that taseumayang? Karena beu-o that tajak beuet, Teungku. Ureuëng nyang hana jak beuet nyan han geuseumayang. Mana goe ureuëng jih hana jak beuet geuseumayang goe? Seumayang droe nyang geuseumayang goe. Peue na sah ngon hana, hana peureulée teupeue. Jaminan ilmu, jaminan ibadat geutanyoe ngon ileumé. Keupeue taibadat meunyoe tan beuet? Beuet na, beuet tan. Nyan hai pajoh. Beuet nyan ya ikot baiat ngon Nabi. Artinya ya ikot aturan-aturan Rasulullah. Maka peureulée jak beuet. Terima kasih kepada mandum para pemuda pejuang. Droeneuh ka berjuang, neuberjuang neupeuseulamat seumayang. Hebat. Pertahankan adoe meutuwah. Nyan ka beutôi. Meunyoe ka teudong jamaah limong watée lam gampông, nyan ka sama gampông tanyoe ngon pesantren. Pura na gampông nyang tuwoe saat. Ha, ci peuhi that bék nan-nan tok dayah. Ci peudong jamaah limong watée, wirid beuna, seulaweuet beuna, beumeuhilah meulasah dayah. Ha, nyoe tanyoe nyoe tinggai di inoe, inoe meulasah dayah. Oi tanyoe ka tapeugét peujuangan tapeudong seumayang suboh seucara beurjamaah, ka hana tateubiet tajak jamaah jiôh, kadang tanyoe ureuëng inong, jamaah teungku inoe gampông. Hayeue. Ureuëng peudong jamaah suboh, leubeh-leubeh seumayang jamaah suboh, le that rahmat Allah. Bék lheueh seumayang tawoe laju, tapreh ilée bah iteubiet mata uroe bacut. Beukah mata uroe beungoh, beudôh geutanyoe woe u rumoh. Nabi neupeugah, beurangkasoe mantong nyang teubiet seumayang suboh, Geuteubiet poh watée mantong seupôt. Geuteubiet igat nyan, geuteubiet di rumoh, donya mantong seupôt. Ho geujak, geutamong dalam masjid ataupun geutamong dalam tika musala. Geuteubiet dalam masjid ataupun geuteubiet bak tika musala, donya ka peungeuh. Insya Allah, watée ka peungeuh donya barô geuteubiet, Allah akan geupeupeungeuh alam barzakh ureuëng nyan. Allah singoh uroe kiamat akan geupeutrang jalan ureuëng nyang teubiet bak suboh teungoh donya seupôt, geuwoe dari teumpat jamaah u rumoh watée donya ka peungeuh. Tateubiet seupôt, tawoe ka peungeuh. Insya Allah, Allah Taala geupeutrang jalan tanyoe teungoh ateueh tutoe siratal mustaqim. Ya, meunan balasan. Dan bék nak teubiet poh 7, ngat sigoe teubiet, ngat sigoe peungeuh. Nyoe kuteubiet ju poh 7. Poh 7 tabeudôh. Nyan salah tu. Salah. Meunyoe ka neutem seumayang, beuneutem jak beuet. Maka dalam hal nyoe, lôn beuterima kasih banyak. Hana peureulée pih ureuëng droe nyang muda-muda, neujak lakée terima kasih bak lôn malam nyoe, walaupun neuneuk ucapkan, tapi lôn hana lôn peureulée ata nyan, adak hana neuucapkan pih hana peue-peue. Lôn jak keunoe, nyang peurtama lôn jak silaturahmi, nyang keudua ingin berbagi cerita, nyang selanjutnya geutanyoe na tapeugah haba sikrek dua. Lôn lah nyang sepatutnya berterima kasih bak ureuëng droe malam nyoe. Karena ka neupakat lôn keunoe, sehingga droeneuh ka neujaga lôn bak lôn boh-boh watée nyang hana peureulée. Neupakat jak lôn keunoe gampông nyoe, dari bunoe trok lôn keunoe, berarti bak adat, bak lahé, hana tapeugah sapeue, hana tapeugah nyoe, hana tapeugah jih. Andai kata hana neupakat lôn keunoe lé ureuëng droeneuh, mungkin lôn lalée deungon hal-hal nyang hana geugalak lé Allah Taala. Tapi seulama ka taduek inoe, ka tapeugah ata nyoe, gohlom teungku nyang tapeubuet seucara lahé nyang deuh bak geutanyoe, beutôi ngon salah, nyan Allah Taala nyang bri nilai. Nyang jelas, geutanyoe teungoh taduek nyoe hana permainan nyang memang tidak menyenangkan dalam agama. Alhamdulillah, terima kasih kepada mandum panitia nyang ka neusantôn aneuk yatim. Droen ka neubantu reuncana lôn. Lôn reuncana keudroe lôn. Sabe-sabe lôn peugah, reuncana lôn dalam dunia nyoe bak sisa-sisa umu lôn tinggai. Ilôn nyang na keupingin uroe nyoe, lôn keuneuk jak meureumpok siat ngon aneuk yatim. Walaupun sigoe, lôn jak meuhadasya ngon awaknyan walaupun hana lôn bri sapeue. Nyang na mampu lôn untuk lôn jak, lôn jak bri seunyuman, lôn jak geusuek bak ulée. Ét nan nyang na mampu lôn. Insya Allah, andai kata neubri keuseumpatan usia lé Allah Taala, siuroe dua uroe treuk, ingin saya isikan dengan hal-hal nyang lagée nyoe. Kalau seandainya Allah memberi kekuatan lebih, lôn keuneuk jak saweue-saweue, lôn keuneuk jak meuduek-duek ngon ureuëng gasien siat. Pakon? Karena inan teungku na keampunan Allah. Nabi ka lheueh neupeugah, beurangkasoe mantong nyang salam ngon aneuk yatim, beurangkasoe mantong nyang bri seunyuman keupada fakir miskin, beurangkasoe mantong nyang geusuek ulée aneuk yatim, maka Allah akan geupeuampon desya hamba nyan sebanyak rambut yang ada di kepala anak yatim. Ilôn le that salah lôn. Ilôn le that desya lôn. Adak sakét-sakét lôn paksa badan. Adak beurangkaban keuadaan. Ét ék lôn peugah haba mantong. Adak bunoe kon leumoh meuteuleupeuk leupok leumoh. Teutapi alhamdulillah rahmat Allah, asai ka lôn mat mi, lôn ngieng na teunaga geubri lé Allah. Mungkin deungon rahmat awak nyoe bunoe cit, jak geusuek ulée awak nyoe. Kadang-kadang lôn beurharap, lôn harap dan lôn yakin Allah Taala akan ada desya-desya lôn nyang geupeuampon deungon lôn geusuek ulée aneuk yatim. Ét noe sagai teungku reuncana lôn. Cuman ka neutem bantu neupeuteubiet awak nyoe keunoe meulasah. Alhamdulillah that. Nak meudeh payah lôn jak u rumoh. Teukeudi meunyoe lôn jak, payah lôn meureumpok ngon keuchik. Lôn tanyong padum droe aneuk yatim di gampông nyoe. Pat rumoh, neujak intat lôn siat. Man malam nyoe ka neupeuteubiet keunoe. Saya berterima kasih, hanya Allah yang memberi kebaikan kepada ureuëng droeneuh nyang ka neupeugét acara nyoe. Semoga terima kasih kepada Abati nyang ka lheueh neubimbing ureuëng-ureuëng nyoe, nyang ka lheueh neubimbing kamoe kepada arah yang lebih baik. Terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, Sekdes, Bendahara, para panitia, ureuëng tuha gampông, tuha peuet dan tuha lapan, dan semua tokoh-tokoh masyarakat, istimewanya mandum aneuk yatim, fakir miskin nyang na di sinoe, nyang deungon kehadiran aneuk yatim dan fakir miskin, sehingga hadirlah geutanyoe keunoe nibak malam nyoe. Dan ini semua hanya Allah yang dapat membalasnya dengan kekompakan, dengan kesepakatan bersama. Insya Allah, pasti geutanyoe ukeue akan lebih kuat. Bék saling menyalahkan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Untuk peugét gampông, hana payah ramé that ureuëng. Nabi geupeugét donya limong sagai. Nabi sidroe, sahabat peuet droe. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Limong ngon Nabi, limong droe ureuëng nyan, kon Meukah aman, donya seungab. Itanyoe lam gampông, keuchik sidroe, teungku imum sidroe, tuha peuet, tuha peuet padum droe, leupah nyan. Padum droe tuha peuet biasa gampông? Sikureueng. Oh, kon lapan. Tuha peuet, sikureueng. Tuha lapan, 18. Hai sabab bunoe kali dua. Tuha lapan, na 15 geuh. Tamah duson lom. Tamah imum duson. Tamah sekdes, tamah bendahara. Tamah ketua pemuda. Rab sikhan gampông, panitia gampông, hana jurông nyang hana dawa. Nyoe hireuen di sini. Nabi limong geuh aman donya nyoe. Nan tukon aman. Aman nanggroe, nan tukon pakon. Karena hanya menjalani perintah Allah. Dawa geutanyoe óh watée han tatem peujak nyang geuyue lé Allah. Man ngon ék tapeujak lagée geuyue lé Allah Taala kiban cara? Tajak beuet teungku. Laén hana cara. Bil ilmi hayatul Islam. Meunyoe ka udeb ileumé, udeb Islam. Meunyoe ka udeb Islam, ka aman. Pakon ka aman? Ad-dinu asasun. Pondasi dunia agama. Pondasi dunia Islam. Kalau Islam sudah melekat dengan kehidupan geutanyoe, insya Allah udeb tanyoe akan sejahtera. Semoga kekompakan nyang ka lheueh tapeugét nyoe, meunyoe peureulée gampông tanyoe bék kacau-kacau, gampông tanyoe bék dawa-dawa. Oh, na dawa bacut-bacut sapat teungku nyan na. Cuman ngak bék dawa, wa'tasimu bihablillahi jami'a. Sepakatlah bak ata nyang ka tapeugah lé geutanyoe. Sepakatlah dengan aturan yang ada. Ngat bék dawa-dawa teungku, saling menghargai. Islam membutuhkan semua elemen yang ada. Gét Islam teungku meulengkap ureuëng. Meunyoe leungkap ureuëng, ka gét. Ureuëng malem sidroe, peumimpin sidroe, ureuëng gasien sidroe, óh lheueh nyan ureuëng ibadat sidroe. Peuet droe nyoe ka aman. Man peuet droe trok ureuëng lam donya. Hal al-Islamu kal jasadil wahid. Ka hana le-le that ureuëng. Ureuëng Islam geupeugah lagée sidroe ureuëng. Man sidroe ngon soe tapeugah dawa. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Saling menghargai kelebihan yang dimiliki oleh orang lain. Nyang gét mu. Gét. Abu Bakar, alim, murah hati, bijaksana. Saidina Umar, beuhe, adak hana le harta. Lé Saidina Utsman, kaya, igat nyan kepingin untuk berbuat kebajikan. Saidina Ali punya ilmu dan penuh dengan kebijaksanaan. Mandum na bak ureuëng nyoe. Aman laju. Tanyoe lam gampông kan na macam-macam ureuëng. Na ureuëng pesantren, na ureuëng sikula. Bék dawa anggu. Tameudawa geutanyoe nyang reuloh agama. Bék tameudawa. Saling menghargai dengan profesi yang ada. Ilong lôn peugah, ilong até lôn peugah ata nyan kan mubayang ilong nyang teungoh lôn peulaku lawét nyoe. Bak BMU ngu, hana ramé ureuëng. Mang droe ureuëng bak BMU, biet-biet uwai mang droe. Keubeutulan lé. Keubeutulan lagée tapeugah tanyoe. Artinya, cuman limong droe ureuëng kamoe muwét-wét dari Tamieng ka trok keudeh Aceh Selatan. Ka lheueh kamoe jak nyang hana karu-karu, lagée biasa, lagée na, asai kana péng peugét lé, asai kana péng peugét lé. Ngon péng seudeukah lagée tamita nyoe, ka 90 boh rumoh peugét. Pakon? Hana dawa-dawa, engkau hana pakat meudawa. Ayah sebagai pemberi instruksi, lôn tukang eksekusi. Allah presiden, peue geukheun ayah presiden, ilôn ureuëng peujak i lapangan. Ngon lôn lhée droe. Dua droe ureuëng kuliah, sidroe aktivis kebaikan. Ureuëng galak bak buet sosial. Dua droe ureuëng sikula, ureuëng tamat kuliah. Sarjana, kan ka ureuëng pesantren. Teuma neupeugah lé ayah. Saling melengkapi. Nyang ureuëng pesantren, ayah sika pimpinan pesantren. Ilôn ureuëng dayah. Dua droe ureuëng pesantren, dua droe ureuëng sikula. Sidroe ureuëng jak-jak. Insya Allah Taala, karena hana le that haba, tajak aju lagée biasa. Hana karu-karu. Lagée na droe laju. Tanyoe tugaih lam dunia nyoe beramal. Tugaih tanyoe dalam dunia nyoe mengumpulkan amal kebajikan supaya selamat dunia wal akhirah. Mandum tanyoe akan mati tawoe bak Allah. Dan uroe kiamat akan geupeutrang masalah tanyoe lé Allah. Ureuëng nyang seulamat, ureuëng nyang glah bak neuraka meureumpok tamong syeuruga. Orang itulah yang bahagia dunia wal akhirat, itulah manusia yang sukses di dunia dan akhirat. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, geuyue ikot Nabi uroe ngon malam. Soe nyang ék ikot Nabi? Ureuëng nyang harab bantuan Allah. Soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad? Nyang ék peubuet lagée Nabi yue soe? Nyan nyang geukheun peungikot biet-biet. Ureuëng nyang peucaya na uroe kiamat. Dan yang selanjutnya, nyang tem ibadat uroe dan malam. Itulah hakikat orang yang benar-benar umat Nabi Muhammad. Meunyoe tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, yakinilah hanya perintah Allah Taala yang sah tanyoe peujalan. Hanya larangan Allah yang paih tanyoe tinggalkan. Percayalah, kiamat itu ada. Ureuëng nyang percaya na kiamat, ureuëng nyan keuh nyang ék seutôt Nabi Muhammad. Pakon meudaleh ngon uroe kiamat ék seutôt Nabi Muhammad? Karena uroe kiamat na nuraka. Nabi han geubi tamong tanyoe lam nuraka. Berarti han geubi peubuet desya. Uroe kiamat na syeuruga. Tanyoe geuyue tamong dalam syeuruga. Kiban cara tamong? Deungon peubuet amalan. Nabi peue teuma geupeubuet, geuyue ibadat geutanyoe. Ureuëng nyang seutôt Nabi Muhammad, ureuëng ibadat. Ureuëng nyang seutôt Nabi Muhammad, ureuëng nyang peujiôh droe bak buet maksiat. Mudah that tapahami agama nyoe. Meunyoe tajak beuet, insya Allah mudah. Nyoe ka siteungoh 12. Ka seb. Janji bunoe teungoh 11. Kupeugah meunyoe ka lewat teungoh 11, nyan hana kutreun di, nyoe pih kutreun garam ninggai nyoe. Ha, lôn kalon nafah bacut tu tinggai. Ha, nyoe ka siteungoh 12, izin beurayeuk mak. Ha, terima kasih mandum di ateueh segala perhatian, mohon maaf di ateueh kekurangan. Teukeudi na kesalahan-kesalahan kadang hana cocok dengan pikiran ataupun na gata dalam percakapan, nyoe meu'ah beurayeuk. Kon lôn sengaja ata nyan untuk lôn kheun meunan, tetapi nyang na dalam keinginan lôn untuk memberikan pemahaman. Teukeudi meunyoe salah, meu'ah beurayeuk. Jumlah infak nyang ka teukumpul nyoe pat 2.763.000 rupiah. Jumlah nyang ka na nyoe pat ilée sementara, teukeudi meunyoe tamah silahkan. Meunyoe teukeudi hana lé memang pih hana masalah. Terima kasih nyang ka na, nyang ka na 2.763.000 rupiah. Untuk taék bak 3 juta peureulée tamah 300 treuk. Untuk taék bak 5 juta peureulée tamah 2.300.000 treuk. Man meunyoe teukeudi neutamah 100.000 sapo, 23 droe sagai peureulée ureuëng. Man ék na nyan yakin kutan. Tapi na insya Allah. Na, pasti na ureuëng tamah. Insya Allah. Kon keu ureuëng laén, keu umat Nabi Muhammad nyang teungoh geuibadat. Terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.